bula. Isa. Bula vinaka mai Viti. Bula vinaka mai Australia. Bula vinaka Ledua. Isa, ni bula vinaka mai Australia, mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka Mere Naico. Isa, malo bula e Sivavu. Bula vinaka. Isa. Jomesa Kuroisamani. Io. Bula Ledua Radogo. Isa. Vinaka, vinaka na sema mai. Solomoni Matanavatu. Bula tiko Dradra. Tiko Dradra, io. Bula vinaka Tau Tiko. O ratou veiwekani kei Joana Monalani. Oi. Tiko Dradra mai Serua yani. Isa. Bula vinaka Vili. Bula Teiseni Ma. Bula vinaka, malo bula. Bula vinaka mai Niusiladi. Isa, Waqanisau. Isa, ni bula vinaka. Kitione. Waqanisau, sa bula. Margaret Snow, bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai Solomoni Matanavatu. Isa, ni bula vinaka o Noa kei Pau. Isa, bula karua Sivina. Ia, bula tavale. Ia. Bula tavale Sivina. Loma karua. Isa, bula vinaka Mistress Mere Bula Sovasova. Isa. Dou bula sia mai Vanua Levu, mai bula vinaka Joey. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Tikibatu sa tu e. Io, isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua, qo e veimama tiko ni 6 ni siga Vakarauwai. Vakarauwai. Kila Siga Tabu tiko na veivanua kece o ni sema tiko mai kina ena yasa ni vuravura kadua. Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na noda veitalanoa ena veisiga tabu, e? Io. Vinaka vakalevu. Eda na gole sara tiko ina yatu Lau ena yakavi vinaka ni siga nikua. Meda vakaoti vinaka sara ga na veiyatu yanuyanu ena yasana o Lau, oti sa da na qai gole tale mai i Viti Levu. Kere veivosoti sara tiko vei iratou na noqu tauvu mai Nadroga, ena noqu a cavuta ni da na veitalanoataki Nadroga na vosa ena siga vinaka nikua. Kere veivosoti tiko yani, sa nanumi mada ga me keitou vakaotia mada ga na yanuyanu o na yatu Lau. Oti me tou qai sema, lesu tale mai Viti Levu. Au nuitaka ni na donu vei kemuni na itukutuku ya. Vakacava Lavo, bula, bula nako tiko? Io, bula nako tiko na itako, bula nako Doctor T. Io, bula vinaka na lewe i Viti, ira na wekada. Ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua mai Viti, na veiyasai vuravura, na veidela ni yavu. Tabu Turaga, na vula o December qo. Totolo sara na cici ni vula qo. So ra vakanamata tiko na siga ni sucu, na yabaki vou. Io, e so na wekada, e dua tiko ga na wekada o Dradra mai Serua yanuyanu. Io. Kakua Isu me keitou bau nanumi tale ga mai Serua. Kua ni leqa, io. Ka na ka tiko Doctor T. Io, kere veivosoti vei iratou na Kuelequ mai Nadroga. Keirau sa veitalanoa tiko na macawa sa oti. Sa keirau nanuma me tarai mada ga na yatu Lau. Io. Sa qai vo ratou na mai yatu yanuyanu na macawa mai qo. O Moce vata kei Totoya, vata kei ratou na kena voyama ke vakacava ra vinaka. Io, sa tiko qo vei au na yaca ni vanua, Lavo. Totoya, na macawa mai qo, io. O Neata, Cicia, Mowala, o Moce kei Vanuavatu, e. Me vakacavari vinaka na macawa mai qo. Mai qo. Ia na macawa nikua, ia na veitalanoa vinaka, na levu na ka eda na rogo italanoa kina. Keirau veivakadreti tiko ga kei Doctor T na noda veirokovi. Noda veiwasei. Levu mada ga na ka keirau vulica sara vakalevu. Me vaka eso vei keda ra vakarogo tiko mai, keirau veitalanoataka tiko na levu ni tukutuku a qai cabe tiko mai. Ni sa oti mada ga na veitalanoa na macawa sa oti. Ia. Kei na veitalanoataki o Nayau, o Lakeba, vata kei Matuku, e. Na macawa sa oti ni liu o Vanuabalavu. Dua na ka, na levu ni tukutuku vei keda, eda kila vinaka tu na itukutuku ni noda vanua, e. Keirau veivosoti kei Doctor T, keirau susu me keirau talanoataka na nomuni yanuyanu turaga. Dua na turaga keirau a veitalanoa tiko nikua, tukuna tiko mai o koya, keirau a kerea e dua na wekana me oti na veitalanoa oqo me rau vakatarogi. Sa bole tiko dua na wekada mai Totoya, dua na wekada mai Vanuabalavu. Ia da qai raica gona oqo ni na yaga ni veivakararamataki. So na wekada era rere sara ga me ra tukuna dua na ka baleta na noda veirokovi, ni tiko na noda itutu vakaveiwekani. Ia, dua na ka ni rau rokova, keirau doka. Vakavinavinaka vakalevu Doctor T. Ni solia tiko nomuni gauna veivakararamataki, na vakekeli. Sega ni cakacaka rawarawa. Ia. Cakacaka levu, cakacaka ni mamakutu, e. Ia, dina sara. Levu na wili ivola, e? Me vaka qo dua na ivola qo, na ivola nei Doctor Sisela Ravuvu, e, The Fijian Ethos. E vuqa na ivola keirau wasea tiko na noa keitou veitalanoa tiko kei Doctor Kirsty Close, gone yalewa ni Melbourne. E cakava sara ga o koya vakalevu, e levu na nona vakadidike ena nona vakamuria lesu tale tiko o koya na mawe ni vaitukana vakarua beka, e. O ratou Arthur Lelean, koya vakayacani tiko kina na koronivuli mai Davuilevu, e. Vata kei Reverend Joseph Waterhouse. Io. Da qai raica na vakadidike e dua na ka vinaka. Dina, eda na kaya beka ni ra yago vulavula beka se ra sega ni taukei. Ia dua na ka na nodra gauna, na nodra iyau, kei na nodra kila ka era solia tu me da rawa ni vakararamataki kina, e? Ka gona kina sa mai vuli kina na turaga sa mai vakacegu o Professor Sela Ravuvu, ena nona laki cakava na nona PhD mai na University of Auckland, mai New Zealand. Ena nona cakava gona na nona thesis ena bula vakavanua ena yasana vakaturaga o Naitasiri, kei na vanua e cavutu mai kina ena koro, na Korosule. Sa qai mani vola gona kina o koya na ivola oqo. Sega wale ga ni dua ga na ivola. Levu na ivola. Ka vuqa vei keda eda sa mai vakayagataka tu ena gauna nikua. Professor Sela Ravuvu, Doctor Simeone Durutalo, o Doctor Rusiate Nayacakalou, o Doctor Lasarusa Vusiniwailala, e? Stephen Ratuva. Professor Stephen Ratuva, Professor Una Nabobo Baba, Doctor Litea Meo Sewabu. Dua na ka na binibini Doctor Apolonia Tamata. Ni levu ni wekada ena vanua mai Viti era sa laki toro, toso yani ena vuli torocake, ena vuku ni veika era solia mai na veimatanitu, koya eda qali kina o Viti, eda qali Peritania, sa da qai mai veivolekati yani kei Niusiladi, a da qai mai sema tale ga yani kei Australia, na vanua kece qo ra qali kece Igiladi, e. Wili kina o Viti. Ia koya gona kina au via wasea tiko ga yani na noda veivakayaloqaqataki tiko me da bula tiko ena rai, ena rai rabailevu. Baleta o keda kece eda lai vuli kece ena dua na koronivuli, eda na vulica kina na vosa vakaperitania, eda sa dara tu na isulu vakavavalagi, eda sa vakayagataka tiko na mona livaliva e solia mai o ira na yago vulavula. Koya gona kina au via kerei tiko gona kina me vaka na ka e tukuna tiko o kemuni Lavo, e, me tiko na noda yalo ni veidokai, me da raica vakarabailevu na yasana kece ena vuku ni veivakadidike eda cakava vei ira na vulagi. Ia, me da dei tiko ga ena noda yavutu. Se na vanua eda cavutu mai kina, wili kina na noda itukutuku makawa, na noda vosa, me kakua ni yali, e? Io, koya ga na ka au vinakata meu tekivutaka ena vuku ni noda veiwasei nikua. Me da bula tiko ena rai ni da rai na rai rabailevu, ena bula ena vuku ni vakadidike sa da gole mai qo na veikoronivuli ena veiyasai vuravura. Se cava Lavo? Donu vinaka, Doctor T, au tokona vinaka na ka ni tukuna. Vakabula tiko qo vei dua na turaga qo, Ilmo Ravono, turaga dau nona bisinisi o koya na caka penikau, dau mate na tasi penikau. Kevaka ni vinakata me dua na nomuni veni, o rawa ni veitaratara vata tiko sara mai Igiladi. Vakabula tiko vei koya na yakavi nikua, kila ni drau bulabula vinaka. Dua tale ga na veiwatini erau vakarorogo tale tiko ga mai, na turaga qo, na wekada mai Totoya, ena oti na veitalanoa qo, erau na veitalanoa tu kei Doctor T. Ena veitarotorogi. Me tarogi ga vei koya na veitaroga vaka na veitalanoa kei Samson Voma na macawa sa oti, Doctor T. Congratulations na veitalanoa, vosota niu vosa vakaperitania. Na veitalanoa drau a vakayacora kei Samson Voma. Na mataqali ya na wekada mai Ovalau, na veitalanoa kei Ovalau. O Lovoni vata kei Wakaya. Io. Sa bau taratara sui vinaka na veitalanoa ya. Io, mada ga dodonu mo lai vola toka mai nodra taro. O ira taro tiko mai. Ia na noqu lai sarava toka na veitalanoa ya. Sa bau dua na veitalanoa calidi. Eda qai raica kina ni meda kakua ni da vakawaletaka se da beca na oral history. Na keda itukutuku e vakadewa toka sobu mai. Baleta ni da wilika wale ga na ivola. So na wekada kaya tiko mai, na ivola ra vola na kaivalagi se dua na kena yaga. Ia, o qai raica vaka na ka kaya tiko Doctor T, kevaka e rabailevu tiko noda rai, na veikila ka vaka oqo, na kila ka ni tukutuku e vakadewataki, oral history. O ira na vola ivola, historians, e? O ira na vakekeli. Levu tale ga na wekada era italatala ni lotu, dua na ka na nodra lako mai na levu ni vola era vola. They were not only missionaries, but most of them were anthropologists. E so era linguist vakataki Cargill, e? Na nodrau mai vola na noda matanivola. Kena ibalebale, sega ni da vakarogo biutaka wale ga, o na ka ga qo e ka dina. Io, ko vinaka kina vakekeli. Io. Me rabailevu tiko noda rai. Donu. Se cava nomu. Donu vinaka. Dua ga na kena ivakaraitaki qo, na ivola qo, e, na Fijian Ethos, na nona ivola o Professor Asela Ravuvu. Kevaka da raica na nona bibliography. E? Kevaka e taura mada e so ko ra kaya tiko mai, meda kakua ni da rogoca se da vakabauta na veika era vola na vavalagi. Ia da raica na nona bibliography qo o Professor Asela Ravuvu, o koya e raica, e lai wili vola tale ga o koya. E lai raica tale ga o koya na ivola qo na Hill Tribes of Fiji, Brewster. Brewster, o Andrew Pawley. Andrew Pawley, he's a linguist. O koya e veivakatavulici tiko o koya na Australian National University. O koya rau a cakacaka vata kei Timoci Sayaba, turaga ni Yasawa, ka ratou vola e dua na dictionary. E baleta sara ga na nodratou vosa na wekada mai Yasawa. O koya vakabula sara tiko yani vei tau Sai Naivalu. Io. E, dou bula vinaka, bula vinaka na, io, na veiwekani ena yasana o Ba. A wili kina o ratou na wekada mai Yasawa ni sa lai dua sara ga na nodratou ivola e volai kina vakamatata na nodratou vosa. Ko gole kina. Vosa vakarotuma tale ga. Io. Andrew Pawley. Io, Andrew Pawley, o Marshall Sahlins, au a vakaraitaka tiko yani na ivola me baleti Moala. Vei kena wale. Io, e donu vinaka tiko. O, io, okay. O koya. Sa lesu tale mai na noda veitalanoa, io. Nikua, eda sa na tekivu sara yani na noda veitalanoa, eda na gade tiko ena yanuyanu Ono, Vulaga vata kei Kabara. Ko na tolu na vanua vakaturaga oqo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena tikina o Ono, vaka tale ga kina o Vulaga. Vakabula sara tiko vei iratou na vuvale na Halofaki, vaka tale ga kina o Susana Yalikanacea kei Setareki Ledua, turaga ni Fulaga, ka keitou sa veitalanoa oti ena ivatavata oqo. Na qai biuta yani na neitou veitalanoa e Lavo, vei iratou o Susana Yalikanacea, Setareki Ledua, ena vuku ni talanoa mai na vanua oqo vakaturaga o Ono kei Vulaga. Nikua eda na gade tiko kina na veivanua kecekece oqo. Se cava Lavo, e donu ya? Donu vinaka, Doctor T. Io. Ni sema tiko ga mai, kevaka e ca vakalailai na noda connection, na noda sema. Io. Na lako tiko ga na italanoa, na gauna ga qai o ni sema ga mai kina, me toso tiko ga na noda veitalanoa. Io. Ni bula vinaka tale, Doctor T, vakabula tale mada vei na wekada. Bula, ni bula vinaka vakalevu na nomuni cau tiko mai. Io. Io, na nomuni veitalanoa tiko mai, nomuni wasea tiko mai na itukutuku baleta na nomuni vanua vakaturaga, na nomuni veidela ni yavu. So na wekada kaya tiko mai, isa na itukutuku qo kua ni drau wasea. Ena maroroi na nomuni itukutuku. Io. Wasei ga na ka e dodonu me wasei. Ko na ka e maroroi tu ena maroroi, ia ka maroroitaki vei keirau na veivakararamataki kei na veivakauqeti kei na veivakayaloqaqataki me toso tiko ga na ivatavata oqo, Doctor T. Amen. Na veitalanoa, macawa mai qo sa na oti kina na veitalanoa kei na wekadatou mai Lau, me sa so na qai toso sara yani. I Nadroga se vakacava. Donu. Na nomuni vinakata tiko tale ga dua na marama ya, e a kelikeli tale ga mai Nadroga. O Doctor Julie tiko qo i Amerika. Me na qai tovolei tale ga me qai sema mai ena veitalanoa ya me rawa ni vakamaucokonataki kina na veika e kilai me baleta na vanua vakaturaga o Nadroga. Ia na macawa mai qo. Ia nikua, o Ono. Ia. O Ono, Kabara vata kei Vulaga. Ia, na da kila na yasana, ena tikina o Ono, mai Ono-i-Lau, e wili tale tiko ga kina na yanuyanu o Vatoa. Ko gona kina sa na sema vata na nodatou veitalanoa nikua, ena yanuyanu o Vulaga, eratou sema tiko kina na wekadatou mai Ogea. Ogea Levu, Ogea Driki. Driki. Ia, ena yanuyanu o Kabara, eratou sema tiko kina o Namuka vata kei Komo. Ko gona kina nikua, eda na ologa vata kece kina na veitalanoa oqo ena cula lacadrau, ni noda semata kece tiko na veitalanoa totoka ena veivanua kece oqo mai na Yatu Lau. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na wekada ena yasana o Lau. Au na vakaraitaka tale oqo na mape, meda raica tale mada na mape ena yasana, ena vanua o Viti, ka meda rawa ni raica na veivanua kece eda na veitalanoataka tiko nikua. Ia, e valataka mada nomu peni, Lavo. Ia, vinaka, qo Kadavu qo, o dusi Kadavu mada e liu. E nona turaga John T. Ia, noda yanuyanu qo. Kadavu, sa qai lako vaqo Matuku. Ia. Toka qo Totoya. Ia. Ia, sa qai toka vakalailai i cake ena lomadonu. Ia. O Moala. Donu. So me lako vaqo ina cava qo, ina Ceva. Ceva. Lako vaqo ina Ceva, da qai raica toka na vanua qo Kabara. Ia. Kabara, o Vulaga, o Namuka. Ia. Ia. Vulaga. O Komo. O Namuka. O Vuaqava toka qo, Komo toka qo. Ia. Ia. Sa qai Oneata na macawa mai qo, Pau, Tuima, Kautoga, ia, Oneata na macawa mai qo. Vata kei Moce. Ia, vata kei Moce. Vata kei Moala. Ia. Ia. Vanuavatu. Vanuavatu, vata kei Totoya tale ga. Ia, donu. Ia. Au kere veivosoti sara tiko vei iratou na wekaqu mai Ono-i-Lau ni vuqa na gauna na mape eda dau vakayagataka sa ratou sega tu ga ni laurai. Baleta ni ratou sa rui voleka sara ki Toga, e? Na yasana qo. Au sa mani nanuma meu kauta tale ga mai dua ga na mape me nodratou ga. Io. Io. Vinaka vakalevu. Io, ko qo vei tale vakalailai qo. Io. Sa qai toka qo Southern Lau, e? Io. Na Ceva kei Lau. Kedaru sa veitalanoataka ya na Vualiku kei Lau. Io. Qo tou sa toso tiko mai na Ceva kei Lau, e? Io, sa qai toka ya o Moce. Io. E toka ya o Namuka, o Vuaqava, o Kabara, sa qai toka o Vulaga, sa qai toka rawa o Ogea-Levu vata kei Ogea-Driki. Vatoa toka sara qo era. Io. Right. O Vatoa tale ga da na veitalanoataka nikua, e? O Ono sega ni laurai tiko o. Io, wawa, ko qai tarava, wawa. Right. Io. Wawa. Ole, wawa. Ko qai dua tani ga na nodratou mape na wekadatou mai Ono. Ono. Ia, au meu na vakaraitaka na nodratou mape. Ena vakacavara tale tiko ga na veitalanoa Ono nikua, Doctor T. Qo, ratou sa mai nanuma me sa dua mada ga nomudou mape mai Ono, baleta me ratou rawa ni kila ni ratou sega ni guilecavi, e? Sa dina. Io, ni vuqa na gauna, dau biu mai na mape, eratou yali tiko. Qo sa na dua sara ga na nomudou mai Ono. Io. Sa vakadinadinataki qo, sa toka sara toka ga mai ra ya Ono-i-Lau. Qori. Io. Io, na veitalanoa. Io, da qai kila tiko gona kina ni o Vatoa e wili tale tiko ga vei iratou mai Ono-i-Lau. Sa dina. Na neitou veitalanoa kei Susana Likanaceu, au sa qai mai kila tiko kina. E nona tukuna o koya na veiyanuyanu kece era tiko mai Ono, e? Io. Ono-i-Levu, o Doi, kei ratou tale na vo ni yanuyanu lalai. E qali Ono o Vatoa. Vatoa. E caqo, toka sara ga o Vatoa. E, Vatoa, vata kei na lala na, io, Ono-i-Lau. A qai tiko Tuvana, e, Tuvana i cake, Tuvana i ra. Sa dina. Ko ratou na yanuyanu lalai ko ra ciri toka i ra ya, e? Sa voleka tale ni Toga qo. Io. E, sa toka sara ga qori na yanuyanu o Ono, sa dina, vei ratou na wekada tu mai Ono, me vaka ni o ni dau yali tiko na vo ni veimape, qo sa dua sara ga na nomudou. Vinaka. Ke vakarorogo tiko mai o Mirisecati, kei ratou na wekaqu mai Ono-i-Lau, sa na vakaraitaki sara ga yani qo na cakau totoka. Mai Ono, e, raica na nodratou cakau e taqomaka toka na yanuyanu ya, sa dina, sa qai toka ya Ono-i-Levu. Io. Ono-i-Levu qo. Io. A qai toka o Doi. Doi. Io. A qai toka tale ga o Mana. Mana qo. Io, Mana, e. Ia na yanuyanu o Ono, Ono-i-Levu, e tiko kina e tolu na koro, o Lovoni, o Nukuni, vata kei Matokana. Sa dina. Io. O Doi, tiko ga kina na koro o Doi. Doi. Io. Sa dina. E levu na yanuyanu lala era tu, e? Io. Era ciri wavoki tu. Ia, vinaka na gauna da qai donuya kina na veitalanoataki baleti Ono-i-Lau. Totoka sara levu na itakitaki e tiko, me na qai wasei yani, io. Vinaka, dou bula vinaka na wekaqu mai Ono. Dua na yanuyanu totoka, o Ono qai vanua sautu. Malo, e? Malo. Kena ibalebale o Ono, baleta ni tiko sara mai na ceva kei Lau voleka i Toga. Io. E sa na vakacavara tiko koya na veitalanoa nikua. Donu. Donu vinaka. E? Io. Okay, donu vinaka. Au nuitaka ni dou sa na marautaka mai Ono. Dau levu na gauna era dau kaya, isa, e levu na mape keitou e laurai mai kina o Viti, e yali tu ga o Ono. Baleta gona ni sa rui mani yawa sara ena ceva kei Viti. So na gauna vei keimami na sa lesu mai Ono, qai dau vakatagitaki vaqo na retio, sa rawa ni ciqo tale mai na retio mai Toga. Na kena voleka i Toga na yanuyanu rairai vinaka qo o Ono i Lau. Io. Au dina me tiko dua na sere, me daru lagata mada na sere kei Ono i Lau. Ia, na balavu tale na lagasere, sa toso vata ga na veitalanoa. Se cava, Lavo? Rawa ni qai buli dua na sere ni lako tiko ga na veitalanoa qo. Io. Vinaka, me baleti iratou tiko na wekada ena ceva kei Lau. Da raica na vuqa na ka e veivakaduiduitaki kina se sega, e duatani, vosoti au meu cavuta beka vaya, e duatani kina se kedra idivi na veiyanuyanu era tiko ena ceva kei Lau. Matai sara ga ya o Vulaga. O Vulaga, eratou kilai tani, vaka tale ga kina o Kabara, tou na tekivu mada e Vulaga, eratou kilai tani ena sivisivi. E vuqa na gauna eratou matai sara ena tawaqa. Me vaka da veitalanoataka tiko na macawa sa oti, ni so na gauna e kaci sara ga mai na turaga na Tui Nayau me ra kau yani na turaga liga maqosa ena vanua, Vanua Sevu, ena yanuyanu totoka o Vulaga, me ratou laki tawaqa se ratou laki sivisivi na turaga ni Vulaga ena yanuyanu mai Lakeba. Au a solia tiko dua na kena ivakaraitaki ya, na gone yalewa ya o Juliet, ena nona vakamuria tiko mai na nona itukutuku makawa mai Toga Matanisiga, ka mani vakasaqaqara o koya, lai tini tale o koya i Tubou, baleta na tukana vakarua se vakatolu beka, Viliame Makasiale. E a sucu ena yabaki 1866, ka sa laki volai ena koro vakaturaga o Tubou. E kilai tani na turaga oqo ena nona dau sivisivi. Eratou mataisau. Sa dina. Totoka, e? Io. Oya o Vulaga, sa qai tiko tale ga na yanuyanu o Namuka. Vakabula sara tiko vei kemuni na cavutu mai na yanuyanu o Namuka i Lau, wili kina o Kelera Tuifagalele, o Tinai Losa, e tiko sara qo mai Okaladi, vakabula sara tiko vei Kelera, marama ni Namuka i Lau. Eratou kilai tani ena nodratou masi. Totoka na maqosa, eda dau vuqa na gauna, se cava na nanuma, Lavo, e? Vuqa na gauna sa da rogoca ga na masi beka ga mai Moce, se na masi beka ni Nayau. Ia o ratou na marama ni Namuka, eratou kilai tani ena nodratou dau kesakesa. E dua na vatavata qo, Doctor T, na vakauqeti ira na gone ni Namuka. Ia. Gone ni Namuka me ra lesu tale na kila ka qo era kilai tani kina. Dina. Ni o Namuka na vanua era dau caka masamu masi tale ga kina. Vaka tale ga kina o Kabara. Dina. Dina taucoko, e, me vaka au sa vakamacalataka dua na gone ni liu ya, bula tiko Pueka, dua na marama ni Naikeleyaga. Sa kena marama sara toka na neitou a sota ya ena 2006. Kila sa na viavia yabaki 85 ena gauna ya. Susuga sara ga koya na turaga kovana ni Reserve Bank, ni noda baqe ni lavo mai Viti, Sitiveni Mavoa. Dua na ka na nona matau kei maqosa ena nona kesakesa na marama oqo. Vakaraitaka o koya, keitou tabaki koya tale ga, dua na ka na nona marautaka o koya me vakaraitaka ni o ratou na marama ni Kabara, eratou a dau kesakesa tale ga ena dua na gauna makawa. E sa mai yali yani na kena kilai. Ia, vica na vakadidike au wilika tiko ena vica na ivola ena vica na siga sa oti, au mani rogoca gona kina na kena cavuti tiko na rairai vinaka kei na duatani ni mataqali masi mai Namuka. E volai tiko e dina ni kune na masi mai Kabara, kune tale na vo ni veiyanuyanu, vaka tale ga kina vei iratou na wekadatou mai Ono i Lau. E vakamacalataka tiko o Susana Elikana Cea ni ra dau kesakesa tale ga na nona pu mai na yanuyanu o Ono. E raica sara ga o koya i matana ena nodratou dau kesakesa. Ia na gauna sa donuya mai kina 1970, na gauna sa tu kina vakataki koya na matanitu o Viti, sa gole yani na isulu, sa tadara tu qo, sa lutu sobu na kila ka ni kena vakadewataki na o ira na marama ena vuku ni kesakesa. Ia na ka au raica na vakadidike qo e tukuni ni duatani na mataqali masi, na vu ni masi kei na mata ni kesakesa mai na yanuyanu o Namuka i Lau. Sa dina. Vakaciriloloma, Doctor T. Io. Rogorogo vinaka ni da rogoca. E veivakauqeti me da kila ni caka tale ga kina na masi. Io. Dina taucoko, dina taucoko. Au kila e dua na marama ni Namuka-i-Lau, sa mai vakacegu o Makereta Matemosi, Matemosi, ratou tiko ga na luvena, sa mai vakacegu o koya, o koya a cakava na kesakesa ni Fiji Airways. Sa dina. E marama ni Namuka, dua na gauna ya caka dua na veivolavolai ena veva, ena vuku ni nodratou vakamacala beka mai kina na wekada mai Delemakotu, mai Moce, na nodratou tukuna ni na kesakesa se volavola ni masi, vakayagataka beka na marama o Makereta, e kau beka mai Moce. Ia, da qai raica kina ya na veisolisoli ni kila ka vei iratou na veiyanuyanu oqo, da raica kina na bibi ni kena kilai tani na veiyanuyanu oqo. O Namuka, kilai tani. O Moce, kilai tani. O Vulaga, dua tani o koya. Ono. Ono, dua tani. Kabara, dua tani. Bau wili tale tiko ga kina na yanuyanu o Komo. Sa dina. Vakabula sara tiko qo vei Mereseini Lewai, gone yalewa ni Komo, tiko sara qo mai Igiladi. O Komo, ena vuku ni nodra dau veisa na noda qase ena gauna i liu, ena vuku ni na yanuyanu qo, o Kabara, o Vulaga, o Namuka, vaka tale ga kina o Komo. Na yanuyanu o Komo, eratou dau, na nodratou yanuyanu, eratou vakarautaka na umea. Ko na umea ko me biu kina se boro kina na masi. Sa dina. Sa bau matalau ni da rogoca so na veitikotiko vaqo ni levu na wekada mai Lau, so na vica na itabatamata tiko qo, so sa ra mai susu ga i Suva, ra mai sucu, sa ra mai tu ga i Viti Levu. Dina sara. Sa ra mai tu i vavalagi. Vinaka na itikotiko qo e veivakauqeti meda kila. Vaka ga na ka veika e yaco vei Matemosi, de so beka na wekada sega ni kila. Ni caka tale ga mai Namuka na masi. Io. E tiko na nodra veisolisoli kei na nodra veiwekani kei Moce. Io. Kei na vanua kecekece qo, e? Sa mai tiko qo na ratou na vuvale nei Makereta, sa ra mai tiko qo ena koro Namuka-i-Lau, ko e toka qori e voleka i Veisari. Io. Sa ra mai vakaitikotiko kina na wekada mai Namuka-i-Lau. Ka sa vakatokai toka na vanua ya o Namuka-i-Lau. A vakaitikotiko sara ga kina na marama qo, Makereta Matemosi. E rau a cakacaka vata kei dua na marama ni Australia, o Catherine Spicer, o koya vola o koya The Cloth of the Gods, ko na ivola me baleta na masi. Ena nona vola na ivola ya na marama qo, Catherine Spicer, ka qai vaka me qai kilai mai kina na marama qo, Makereta Matemosi, ena maqosa ni ligana. Au marautaka ni ratou na luvena, eratou sa tomana tiko na kila ka qo ni kesakesa. Au macalataka mada na umea iko kaya tiko ya, Doctor T. Na kena, na yanuyanu o koya. Io. Kena umea. Io, vinaka. Na yanuyanu o Komo, na umea vei kemuni na vakarogo tiko mai, so beka vei kemuni o ni na kila tale tiko beka ga na vosa qo na umea qo na qele damu, o koya e vakayagataki me rawa ni rokataki kina na masi. Da kila na roka loaloa e kau mai ena dogo, koya e dau saqa, vaka tale ga kina na umea. Qo na mataqali qele e tukuni ni kune ga ena yanuyanu o Komo. E laki kau mai na qele, qai vakasaqari, na gauna sa oti kina na cawa ni kena lako cake na cawa, sa qai mai tu na kena qele koya e vo tu, ko na kena koya e vo toka na boto ni kuro, koya ko sa qai vakayagataki me roka damudamu, ko me vakayagataki ena kesakesa. Ka toka mai dua na wekada qo, Emilia George, talei dina. Ia talei dina ni da veivakayadrati tale. Io. Ena itukutuku dina vaqo, e? Dina sara ga. Vei Komo. Io, me vaka cavuti tiko mai qo Luke, donu vinaka, o ratou na wekadatou mai na yasana o Lau, na nodratou masi, ena duidui vei ratou mai Vatulele, baleta ni ratou vakayagataka na kupeti se kupesi, na kena yaca vakaToga. Io, na kupesi, ko qo e qai kau ga mai na sasa, ko na mata ni sasa, io, sa qai cula, na ka sa qai caka, sa qai kau mai na masi vulavula qai biu e cake, biu e delana. Sa qai vaka me masi cake na masi, sa qai laurai na kena vanua ko gole kina na vanua e lako kina na mata ni sasa. Sa ra qai droini e delana, e? Io. E a na nodratou, na gaunisala ni nodratou caka masi mai Toga. Era vakayagataka na kupesi, se ko ra yacana vakaToga na kupeti. Io, io, ira na vo ni veivanua e Viti, era sega ni vakayagataka na kupeti se kupesi, e vaka na nodra dau vakayagataka na yasana o Lau. Duatani o ratou na veivanua mai Viti, mai Vanua Levu, mai Kadavu, mai veiyasai Viti Levu, vakatale kina mai Vatulele. Ia, duidui na gaunisala ni kena caka na kesakesa. Io, totoka vakaoti. Toka dina. Io. Da qai gole sara yani qo ena Ceva kei Lau. Io, na Ceva kei Lau, baleta na yanuyanu, e? E vuqa na yanuyanu era tiko kina, era yanuyanu cule. Cule se limestone. Limestone se oceanic atoll. E? E so na yanuyanu vakataki Kabara e veiwaki na volcanic basalt vata kei na limestone. Baleta ni veiwaki tiko na yanuyanu vaya, koya koya vakavuna kina me levu na vunikau lelevu mera tubu kina me vakataka na vesi. Eda kila na yanuyanu o Kabara, e kilai tani ena vesi, vesi lelevu, koya era qai vakayagataki me tamai kina na waqa vakaviti. Dua na ka ni vesi ya, Doctor T, na kena ivakamacala ni tukuni ni taura tiko e 80 na yabaki me qai matua, e. Kena ibalebale e balavu na gauna me bula kina. Io. Ena mataqali e nona iko vakamacalataka toka mai. Ko gole kina e vica na tabana ni vakadidike sa ratou gole yani Lau, na WWF, vaka tale ga kina o ratou na IUCN, o ratou tale ga na wekada mai na SPC, na nodra vinakata tiko mera vakaraitaka vei ira na wekada e vakauasivi e Kabara, ena kena maroroi se taqomaki na ka oqo na vesi. Vakayagataki ga koya vakayagataki kena vo me biu se me tei, me tei tale me rawa ni cawiri tiko ga na kena tubu na vesi, baleta ni taura tiko 70 kei na 80 na yabaki me qai matua vinaka e dua na vu ni vesi. Kena ikarua, ena kena gadrevi ko na vovo ni vesi koya e sa qai dau vo mai, era gadrevi mera vakayagataka tale na so tale na ka. Kevaka e ta tiko e dua na waqa, e rawa ni vakayagataki tale e so tale na tikitiki ni vesi me ta kina na takona se na tanoa se so tale na veika tale na me vakataka beka na matauvatu, na liga ni kau ka dau koya vakayagataki kina. Levu tale na ka rawa ni vakayagataki mai na kena biu wale tu se me kolotaki laivi. Na kena itotogi vaka na idia ni matau. Idia ni matau. Na idia ni tukituki. Donu. Na veika vaya me kakua ni lusi se me vakatayagotaki. Io, dina sara. Baleta ni kau dredre, ni kena balavu me lai matua na 70, 80 na yabaki, a vakasamataka. Io. Na gauna balavu ka dina. Na kena yacana vakaperitania na ironwood, e? Da raica mai Viti e levu na veimataqali kau, tiko na ironwood, sa qai tiko na hardwood, sa qai tiko na softwood. Koya na tolu na wasewase ni kau. Ia na vesi tiko sara ga i cake, naba dua, e? Da qai raica na veiyau koya ra ceu ena gauna makawa, o koya e caka mai vei na vei sa bau tiko vinaka. Balavu na nodra bula tale ga ena veivale ni yau maroroi ena veiyasai vuravura, era bula vinaka tu me yacova nikua. Io, vaka tale ga kina na veiyatu yanuyanu ena Ceva kei Lau, era kune tale ga kina se ra laki dau lai vakasucu kina na vonu, na veimataqali vonu, ka kune tale ga kina e dua na mataqali vasua. E kune ga i Toga vata kei Viti, ia e kune vakalevu ena Ceva kei Lau. Eda na qai veitalanoataka tiko yani na veika matalia vaqo era laki vakadikeva ena vavalagi. Ko gole kina eda vakavinavinaka vei ira na wekada era gole mai na veiyasai vuravura ena nodra laki raica gona na mataqali vasua oqo. Ka yacana tiko na Tridacna balavoana. E? Ko na yacana oqo, e yacana vakavavalagi se vakasainisi. Au na vakaraitaka e dua na kena itaba, sega ni macala e so beka vei kemuni sa raica beka na vasua oqo. Oqo dua na mataqali vasua e sega ni dau kune vakalevu ena veiyasai Viti, e nodra vakadidike o ira na vuku ni waitui, se o ira na kena vuniwai, era raica ni kune ga vakalevu na mataqali vasua oqo ena Ceva kei Lau, vaka tale ga kina ena matanitu o Toga, matanisiga. Koya gona kina ka bibi kina vei ira na luveda, mera vulica na mataqali veika vaqo, mera taqomaka tale ga me kakua ni vakasabusabutaki, baleta na vanua ga oqo e kune kina na mataqali vasua vaka oqo. Io. Vei iratou na IUCN, e tukuni gona ni volai tiko vei na nodratou red list, e? Ni dua e na mataqali ka bula, e biu vei na nodratou threatened species, na nodratou ivola damudamu, e sega soti ni vinaka ya. Ke balebale o keda meda qaqarauni. Na vasua tevoro na yacana, Doctor T. O, i raica. E cavuta toka mada na wekada qo Luke, tukuna koya na yacana na vasua tevoro. O, io, volai tiko qo the tevoro clam. Sa dina. Io. Na species ni bivalve, na vuvale na Cadidae. Vinaka vakalevu Luke. Ia, vinaka. Ia, koya e kune ga vakalevu mai na vanua ya i Ra. Vaka tale ga kina na veimanumanu bula na loma ni wasawasa. Io, na tovuto. Tovuto. E, tovuto. Ni ra dau gole sobu me ra gole i Toga. Toga matanisiga dau vanua era dau laki vakasucu kina na tovuto. So na gauna era cawiri mai vaya, ena vanua mai na yatu Lau, ko gole kina era dau kerekere gole kina ratou na International Union for Conservation of Nature, na IUCN, ena kedra taqomaki o ira na blue whale, na sei whale, humpback whales, vata kei na sperm whale. Ko na sperm whale, ko na Physeter macrocephalus, o ratou oqo ko e lako mai kina na tabua. Ko na tabua eda vakayagataka o keda. Lako ga mai vei na mataqali tovuto lelevu vaka oqo. Tovuto vinaka sara ga vei Viti qori. Io. Ni sa rauta me dau lai kasa vakalevu i Toga. Io. Era dau kena dau na ceuta na bati ni tovuto na wekada mai Toga. Io. So koya na Tongan dredger, nodra vakamuria ni vakasamataka ni da raica na ikelia. E tekivu sara mai Kaikoura mai Niusiladi. Mai Ra. Io. E lako sara mai in from the Antarctica. Na boto ni sauloa ni vuravura, e sa ra qai lako cake. Lako cake mai, koya ko dau tu kina na sara tovuto mai Kaikoura. Christchurch, e? Qori, ra lako cake mai kea. Io. Sa lai tiko sara mai Toga, e? Dina. Ra lako cake kina, ra vude cake kina, ra lai basika vei ira na yatu yanuyanu qo ena ceva kei Lau. Io. Nona ni ra gole cake i Toga. Io. E levu na vasua, na tovuto, era dau laki vakasucu i Vavau. I Toga, e, ko gole kina vei iratou na wekada mai Vavau, era dau vakayagataka sara ga na sara tovuto me nodra tiki ni nodra ka ni saravanua. Sa dina. Lelevu na wekada era lako mai na vulagi, mai na veiyasai vuravura, me ra lako i Toga, baleta ga ni ra vinakata me ra laki sili vata kei ira na tovuto. Sa ni o talanoa tu qori, Doctor T, da qai raica na kena sema vinaka na nature vata kei na iyau bula e tu. Vata kei na itukutuku makawa baleta na veiwekani o Viti vata kei Toga ni ra lai ceuta na bati ni tovuto. Era solia lesu mai Viti me nodra itataqomaki na turaga e liu na wasekaseka. Me ra dara, e, me taqomaki ira. Na ka era ceuta na taka ni tovuto, e. Ira civa vonovono, civa vonovono, io. E tukuna tiko mada na wekada qo o Nivati ni Makogai sa susu tu kina na vasua tevoro. Sa dina. Ia, raica. E a gona na noda vinakati me taqomaki, e, na vasua, taqomaki tale ga o ira na vonu, taqomaki tale ga na tovuto, e? Sega tale ga ni guileca kina na manumanu vuka. Dua na wekada qo o Lika a Koro, kaya o koya, oi, au nanuma ni tovuto kece ga e caka mai kina na tabua na batina. Sperm whale, ia. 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 So vinaka na veivakararamataki. Donu. Ia. Malo, e? Ia. Ia. Vinaka vakalevu. Io, na vuku ni vonu, da na lade ni koya na ulutaga na vonu, mai na vitu na mataqali marine turtles e kune ena veiyasai vuravura, e lima e tiko e Viti. E lima, e? Wili kina na green turtle, hawksbill turtle, loggerhead turtle, olive ridley, vata kei na leatherback. E, koya na lima na vonu e kune e Viti. Sa dina. Io, qai vuqa tale ga vei ira na vonu oqo era dau laki vakasucu sara tiko ga vei iratou na veiyatu yanuyanu ko ra tiko ga na ceva kei Viti. E, sa ni ra yatu yanuyanu lala tu eso, e? Io, levu na yatu yanuyanu i ra, e, era lala tu. Era dau laki vakasucu kina, tiko tale ga na nodratou yanuyanu tale ga mai Vanuabalavu. Io. E dua na yanuyanu ya sa mai taqomaki tiko qo. Right. Dua na turaga qo Cina Vilakeba, e? Io. Koya sa nodratou mata tiko qo na tabana ni taqomaki ni yaubula. Io. Ena yasana o Lau. Da marautaka sara ga ni sa gole mai kina na vakasama me maroroi na noda veika bula. E dua tale ga na ka veika ratou vakayacora tiko na yasana vakaturaga o Lau, Doctor T. Era sa saga ira na Lau Seascape, e? Io. Program qo ra veitokoni vakalevu na veisoqosoqo lelevu e vuravura qo me taqomaki na yaubula ni waitui kei Lau, e? Donu. Dua na mataqali rai yawa, rai vakayalomatua ya. Ni da raica vei ira na wekada mai Lau na nodra qele o ira na waitui. Donu. Kila, vaka koya ka o Professor Epeli Hau'ofa, cava tukuna o koya? Na noda Sea of Islands. Sea of Islands, e? Ni o keda e lailai na qele, e levu na waitui. Ia na ka era na tukuna vei ira na wekada mai Lau, e? Sega ni levu na nodra qele, but e levu na nodra waitui. So through conservation na project vaya, na Lau Seascape e taqomaki kece na veiyaubula vaka oqo, e? Dina sara. Vonu, na tovuto, na veika, na vasua tevoro, e? Ko na kena vakatabui tiko qo na kena dau vakamatei na vonu, e lako sara ga mai na nodratou lawa, na Convention for the International Trade in Endangered Species. Koya na sa vakalawataki sara ga mai cake vei iratou na tabana ni United Nation, vaka tale ga kina o ira na veimataqali isoqosoqo lelevu vaqo, ena kena gadrevi me taqomaki. Na vonu, ko gona kina ena gauna nikua sa sega ni levu na iyau, me vaka na gauna makawa era dau vakayagataka na daku ni vonu, me dau caka kina eso na nodra iyau makawa. Na gauna oqo sa sega soti sara ni vakauqeti baleta ni sa lutu sobu tiko na kedra iwiliwili na veimanumanu. Me vaka na vonu. Na vakalevu, rogorogo vinaka na italanoa. Ia. Ia, sa donu, sa da na gole sara yani qo na matai ni noda veitalanoa, eda na gade sara i Vatoa. Tou sa na tekivu mada ga i Ono-i-Lau. Ia. Oti ya tou sa na qai gade yani Vulaga, tou na qai lai vakatinitini i Kabara. Vinaka vakalevu. Donu ya? Donu. Io. E cei qo na yanuyanu o Ono, me vaka au sa vakamacalataka tiko ya. Io. Ono-i-Lau, kila vuqa vei kemuni sa raica oti, na veivakaraitaka tale mada. Ia, me raica tale mada na wekada. Ia, raica tale mada o ratou na wekadatou mai Ono. Na nodratou yanuyanu, e? Ia, zoom mada i Ono-i-Lau. Ia, ia. Au kila ni vuqa vei kei ratou na wekadatou mai Ono, so beka se bera ni lesu beka mai Ono, ia qo sa gaunisala sara ga mo ni raica nomuni yanuyanu. Ia. Totoka vakaoti na nomudou yanuyanu. Raica wale ga se o lako i Ono. Raica, lako tale ga. Butuki Ono. Dodonu mo ni butuki Ono. Ia. Dua na koro qo. Ia. Ia. Dua tale qo. Ia, o Matokana ko toka i ra qo. Ia. Baleta ni qo na rara ni waqavuka, raica qo. Ia, rara ni waqavuka. Ia, e? O Matokana. O Lukuni vata kei Lovoni rau toka vata. Sa dina. Rau toka veitikivi. Sa qai toka mai ya o Doi. O Doi, Doi tiko ga na nona koro ga. Tiko tale ga na nodratou koronivuli, na Doi District School, se Doi Village School. Ia. Sa dina. Vanua totoka, vanua sautu, ena neitou a laki cakacaka i Ono-i-Lau, keitou mani kunea kina e Doi e dua na tiki ni kuro na Lapita. Sa dina. Toka. Sa mani tiko gona qo na neitou vakatutu me keitou na gade i, me keitou na lesu tale mada ena ceva kei Lau, me keitou laki tomana tale na vakadidike ena vuku ni veika keitou raica mai Ono, e? Ia. Tukutuku rogorogo vinaka, vuniwai. Ia. Ia. Vinaka vakalevu. Levu na ka da vulica, e? Au marautaka sara niu sa lesu mai, au lesu mai vakarua mai Ono-i-Lau. Au lako na 2000, yabaki 2000, ena bose ni yasana o Lau, vakacuru mai Ono-i-Lau, au gole tale 2006, ena neitou a laki vakadidike i Kabara, au mani gade tale kina i Ono. Ni waqa e lako ga mai ya vakadua ga Cawiri. Ia, Cawiri, keitou gole sobu mai Ono, sa qai gole sobu sara mai. Sa dina. Ia, totoka ni da laki sarasara i kea. Ia. Eda na gole sara yani meda tekivu, ia, qo, e? Me vaka ni da kila tiko o Ono sa cavuta oti liu ya, e wili tale ga kina o Vatoa. O Vatoa tale ga e wili i Ono. Ikalima ni koro. Io. Isa, raica au vakavinavinaka kina vei na wekaqu Susana Likanacea, ni a vakamacalataka ena neirau a veitalanoa ya. Ka vou sara vei au, dina ni keitou a raica tale ga na, keitou a lai kele sara ga i Vatoa. Au kalougata sara keitou lai sobu ina yanuyanu o Vatoa, keitou laki vakayagataka na nodratou talevoni, na nodratou RT, na radio telephone, keitou mani lai raica sara kina e yasa ni koronivuli, tiko tale ga na nodratou koronivuli mai Vatoa, dua tiko ga na koro mai Vatoa. Io. Ia na veivakadidike au mani kunea kina e tukuni na 1791, ena nona gole mai na waqa na HMS Pandora, na waqa oqo a kavetanitaka mai o William Oliver. William Oliver na gauna sa caka kina na Mutiny of the Bounty, vakayacori i Toga. Ratou sa gole tiko mai Tahiti, ratou tiko mai Tahiti, e. Sa lako mai o cei qo, Frederick Christian, e? Io, sa caka na veiba, sa ratou so sa vavodoki e dua tale na waqa. Ko ratou na soko mai ya, e tukuni ni ratou a mai, e volai tiko mai na dua na ivola. Tukuni gona kina e rairai beka i Ono. Macawa sa oti au a wilika tiko dua na ivola ya, tukuni ni o Matuku. E? Ia, laurai mada. O cei vei ratou na yanuyanu qo, ni volai tiko ga kina, on a Fijian island, e ratou a kele kina na waqa lailai, dua na waqa lailai, patipati beka, se dua na velovelo. E ratou a vodo kina, e ratou le walu beka se le ciwa. Mai vei ratou na le 18, ko ratou sa biu laivi mai vei na waqa levu na Bounty. Ko na veivala caka ya, e? Ratou na wase ni waqa ya, sa ratou vavasuka lesu tale i Tahiti, ratou sa qai ciri tiko mai na waqa, ratou na kena vo. Tukuni gona ni June 1791, e tukuni ni ratou a gole yani ki Ono. Io. Ena waqa ya na HMS Pandora. E Naicavuti kei Ono-i-Lau. Vakaturaga ki Naduruvesi. Na taukei Naduruvesi. Ki vua na turaga na Tui Ono. Qo na veikorokoro e tiko e Ono, Nukuni, Lovoni, Matokana, Doi, vata kei Vatoa. Ia Lavo, vakamacala mada se dua mada nomu italanoa ena vuku ni veitukutuku makawa me baleti Ono. Sa na itukutuku raraba ga, Doctor T, me vaka ra sa kila tu na wekada mai Ono, vaka ni rau a vakamacala tiko na macawa rau sa oti baleti Vanuabalavu. Io. E tautauvata ga na itukutuku kece ga qo sa da volai tu, sa da kila. Levu vei keda ra kila ni o Nukuni vata kei Lovoni e rau yavusa i Ono Levu, e? Io, o ratou na vo ni tolu na koro, Matokana, o Doi vata kei Vatoa, o ratou e duidui yavusa, e? Na vuna e duidui kina, na vuku ga ni kedra italanoa makawa na nodra cabe yani Ono. Koya na vuna ko ra duidui tiko kina, e? O Matokana, e tiko na kena icavuti se kilai kina ni o Vuci, se Dakuivanua, se o Nakorowaiwai. Sa dina. Da qai raica na veivanua qo, e tu tale ga na kedra isema na veivanua sa da kila tiko, e. Baleta na Matokana, e tiko dua na Matokana mai Navosa. Mai Navosa. E dua beka na veiwekani ya, ke dua beka ni vakarorogo tiko mai, o ni kila na italanoa ni sema kei Matokana mai Ono-i-Lau, kei Matokana mai Navosa, e rawa ni o ni wasea mai na nomuni italanoa. Totoka dina, e? Da raica na yaca ni vanua kei na veiwekani. Io, qai raica kevaka e sema dina kei Navosa, ni o Nakorowaiwai, e tiko ya ena colo, ena yasayasa vaka Ra, Navosa, na vanua vaya, e, o Nakorowaiwai, io. Sa dina. Na kedratou icavuti o Matokana, vua na gone turaga na Tui Matokana. Sa dina. Doi, vua na gone turaga na Tui Doi, ena yavusa Lomanikoro. Vata kei na Vatoa, vua na turaga na Tui Vatoa. Ena yavusa o Davetawalo. Sa dina. E sema tiko o Vatoa ena koro o Nukuni kei na mataqali o Nukuni Cake. O, e cavuta tale, na cavuta tale o Vatoa? O Vatoa, Davetawalo. Io, yavusa o Davetawalo. Isa. Na ka ga e volai tu e kilai kina kedra italanoa, na kedra isema makawa, e? Na nodratou yavusa. Na kena itukutuku ga vakacaca e tukuni ni levu na duidui na ilakolako, waves of migration, tu Ono-i-Lau era lako yani, e? E voleka beka ni tolu se va. Ia. Tukuni mata ni lakolako e lako yani kina na ilakolako yani turaga ya mai Matokana, e rau liutaka tiko yani o Lolo Waniceva vata kei Moto ni Wesi. Sa dina. Ia, tukuni tiko na nodrau isema i Nakauvadra. Sa dina. Na itukutuku makawa baleta Nakauvadra, e. Ia, tukuni ni o Lolo Waniceva sa qai, sa ra lai oso na vanua ra tiko kina. Sa qai vinakata o koya me lako i Nakorowaiwai se na vanua ya eda kaya kina o Dakuivanua se o Vuci me lai tiko kina, e. Ni sa ra levu. E tiko ga mai na vanua e tiko kina o Moto ni Wesi. Sa dina. Oti ya sa qai lako yani na karua ni lakolako na kena italanoa. Ni lako yani dua na yavusa mai Toga. Rau lai veidomoni sara vata kei dua na luvei Lolo Waniceva. Lolo Waniceva. Sa dina. Na yaca ni luvei Lolo Waniceva na gone leqa o Seni Mocelolo. Sa dina. O, sa rogo vinaka dina, e? Io. Seni Mocelolo. Sega ni beka ni macala. De dua beka e, dua beka na luvena se makubuna. E dua beka mai Ono, e tiko beka na yaca qo. Seni Mocelolo. Kevaka e dua beka e tiko rawa ni wasea mai. Io. Dua na yaca rogorogo vinaka dina qo. Io. Seni Mocelolo. Sa qai rau kerekere mai na ratou na wekada mai Lovoni vata kei ira me ra lako mai na wekada na kai Toga me ra lai tiko vata ena nodratou itikotiko o Yao. YAO, e? Sa dina. Ena koro o Nautu. Naututu. Naututu vata kei Daku. Daku. Ia. Sa dina. Ia na karua ni lakolako, era Karua ni lakolako. Lako yani na wekada mai Toga. Na kena ikatolu sa qai lako mai dua na ilakolako mai Lakeba mai Waciwaci. E rau gole mai kina o Mai Nauluvatu vata kei Raisarovi. E rau mai toka i Dulo. Oti ya sa qai rau toso tale ga me ra lai vakoro vata ena vanua ratou tiko mai kina mai Yao. Sa dina. Ena nona kerekere mai o Tui Lovoni. Eda qai raica o na koro o Lovoni ya, e tiko tale na kena isema. Dina sara. Mai Lovoni mai Ovalau. Io, Lovoni Ovalau. Io. O Vatoa tale ga, Vatoa i Bau. Da raica na yaca ni vanua kece qo, e? Io. O Vatoa mai Lau, Vatoa Bau, o ratou tale ga ya mai Lovoni, e, Lovoni Ovalau, kei Matokana. Matokana mai Lau, ki Matokana mai Navosa. Na itukutuku makawa tale ga e tukuni ni dua na kena ikava ni lakolako yani. Eratou lako yani, eratou qai lai sema tale ga vei Tui Matokana vata kei Tui Ono, e? Sa dina. Sa qai gauna ya sa tiko kina e dua na itutu vei Tui Matokana, o Bai kei Burotu. Ko Bai kei Burotu qo sa qai sema kina vua na na turaga na tui motoka na gauna ya o Saunikalou. Sa dina. Se dua tale na yacana kilai kina o Camalevu. Saunikalou qo, kila na veitalanoa na macawa sa oti, Doctor T. Io. Koya na wekada ya, o cei na wekada ya koya lako mai Verata. Koya me mai tiko i Lakeba. O cei na yacana? Koya daru a veitalanoataka tiko, koya me vakau kina o ratou na tiko Lakeba. O ratou na vuvale vakaturaga, ratou tiko Lakeba. O koya na wekada ya, o cei na yacana ya? O, rogo ni kila tiko ga ratou Rasolo Matawalu. Io, na tamanatou sa Niumataiwalu. Niumataiwalu, io. Tukuni kina ni wekada Niumataiwalu, nodrau veilalai kei na turaga na Tui Kaba. Koya a lako koya na koro motoka, ni koya talanoataka tiko na macawa sa oti. Io, au sa lai sara mai motoka na, io, lai raici sara mai na vanua e tukuni ni a vakaleqai kina. Io. Na turaga qo Niumataiwalu. Mataiwalu, sema kina vua na turaga qo, na turaga qo o Saunikalou. Sa qai lako na kena vere, na kena tabua, me vakamatei o Niumataiwalu. Io. Koya sema tiko kina qo na turaga na tui motoka na, o Saunikalou, e? Dua na veiwekani tiko loma ya, e? Koya vuna beka lako kina o Niumataiwalu, me laki tiko i motoka. Io. Io, nanuma o koya ni na taqomaki, e? Io. Me na sega ni dua e cakava vua e dua na ka kalouca ni mani lai vakaleqai. Nodra veiwekani. Sa qai lelevu, sa qai tubu dua na veicacati, dua na veivolavolati o Tui Motokana vata kei Lovoni. Eratou a qai caka e dua na vala ya ena rara ni Dilio. Isa. Io. Dua na baravi lala tiko kea, era dau mai oso tu kina na Dilio. Isa. Vakavinavinaka sara tiko vei Susana Likanacea. A vakamacalataka sara tiko ga o koya na neirau a veitaratara gi liu ya. Io. Na vanua oqo na rara ni Dilio. Io. Isa. Ena vala ya, se na ivalu ya. Io. Na ivalu ya sa qai druka kina o ratou na wekada mai Motokana, ratou sa qai dro, se ratou sa qai lako i Toga. Eratou lako mai tiko Toga. Oti na ivalu ya, sa qai levu na ka e veiveisau, e. O Vuci vata kei Doi sa qai mai liutaki iratou o Tui Lovoni. Io. Vata kei Ligau, o Raisirovi, vata kei Tubakibau. Tubakibau, e sa qai mai vakarorogo o koya vei Ono. Io. Sa qai tiko o Tui Ono, e? Io, sa qai mai tiko kina. Dina. O Tui Ono, o Tui Ono e vaka e turaga levu, turaga bale na tikina Ono. Tikina Ono. Io, sa qai tiko o Tui Lovoni, o Tui Lovoni vaka me nona, da kaya beka na nona, dua na nona liga ni sau, e? Me sau turaga beka. Sau turaga beka eda kaya, e? Io. Era vakarorogo vei koya na lewe ni vanua. Vata kei iratou vagunuva na turaga, e? Ratou vagunuva na turaga, na nodratou itutu, e? Koya ko rau sema tiko kina vakavinaka o rau na veiwekani. Ena italanoa lekaleka sara. E levu era sa kila tu baleta na wekada ko mai Ono. Me vaka au kaya tiko ya, levu tale na veiyanuyanu lalai, o Mana, o Yanuya, o Dui, o Tuvana i Colo, Tuvana i Ra, o Davura. Vata kei Davura, e? Sa. Kalougata sara na noqu a gole ya ena 2000, keitou laki vakatakakana sara ena yanuyanu o Mana. Sa dina. Io, se tiko kina na turaga o Anare Chale, ko tiko keitou sara, keitou laki sarasara ena yanuyanu rairai vinaka, Nuku Vulavula o Mana. E, vinaka vakalevu. Io, da gole sara qo i Vatoa. Ya na veitalanoa eso. Vinaka vakalevu Lavo. Vinaka. Vinaka na veitalanoa ni tukutuku raraba. Ena yanuyanu totoka o Ono-i-Lau. E rogorogo vinaka na duidui ni lakolako era gole yani. Matata vinaka sara ga ya, e? Kila na italanoa qo e matata vakalevu vei ira na wekada mai Ono. Io. So ni talanoataki vaqo e levu era qai rogoca beka vakadua. Era na ra sema kina. Vaka na veitalanoa kei Samson Vomi na macawa sa oti. Io. Ko na italanoa ko sega sara ga ni wilika mada ni vola. Dina. Ko talanoataka sara ga ko na italanoa e rogoca mai veitukana. Io. Na nona susu voli mai na buna. Au bota yani tukutuku e levu na wekada era taleitaka me ra rogoca, e? Dina. Sega wale ga ni vola, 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 vola. Io. But na talanoa era vakadewataka mai na tukadra vata kei na budra. Dina sara. E mai sema vinaka kei na ka e volai vei na ivola. Dina. Dina. E na veitalanoa me baleti Ono-i-Lau, eratou kilai tani, e dua e sa mani vola tiko mai, ena dua na mataqali ibe, rairai totoka na yacana na Tabukaisi. Qori. Na ibe qo e kilai tani ga kina na maqosa ni ligadra na marama ni Ono-i-Lau, e? O Susana Likanacea sa wasea tiko vakalailai na neirau veitalanoa i liu ya, ena nona raici iratou tiko na nona pu, ena maqosa ni nodra tali, vaka tale ga kina na nodra kesakesa. Sa dina. Totoka vakaoti, e wasea tale ga o koya e rua na mataqali kesakesa era dau cakava, tiko na Taunamu ni Viti, ko Kalelevu, sa qai tiko ko na kena me dau caka me sulu ni vakamau. E rua tiko na kena mataqali kesakesa era dau cakava na marama buna, e. Ia, me da gole sara yani qo ki Vatoa. E dua na turaga qo, Den Vakamoce, e a wasea tiko mai o koya me baleta na italanoa kei Vatoa mai Bau. e tukuni ni dua na ibinibini qele e kau yani mai Vatoa mai Lau, ka e semata tiko na veivanua ruarua oqo, Vatoa Lau kei Vatoa mai Bau. Kevaka e tiko beka e dua na vei kemuni ni vakarorogo tiko mai, e matata beka vei kemuni na italanoa ni rua na veiwekani ni vanua oqo, ni qai wasea mai. E totoka vakaoti ni da raica na vanua oqo ni da tukuna, au gone ni Vatoa. Sa dina, sa tiko sara na isema. Vatoa mai Lau kei Vatoa mai Bau. E dua tale ga na ka e wasea mai o Dan Vakamoce, na dua tale ga na koro makawa oqo sa yaca ni koro tu ga oqo o Vatoa. E vakatokai tiko ga ena yanuyanu o Vatoa. Ia na yaca ni koro makawa o Raviravi. E tukuna o Dan Vakamoce na isema ya e sema tale tiko ki Raviravi mai Beqa. Sa dina. E? Na vakalevu, Dan. Totoka ni da raica na isema ni veiwekani qo, e? Ia na yanuyanu qo o Vatoa, e yanuyanu cule, e rua na mataqali cule e tiko kina, se na limestone. Dua ya na Koroqara limestone, kei na Tokalau limestone. Qo sa ra veitalanoa kei o ratou na vakamatanivika ena geology. Oi, sa dina. Ia, na field ni vatu, e? Vatu, vuniwai ni vatu. Vuniwai ni vatu. Sa ra vakamacalataki ya na rua na mataqali cule e kune ena yanuyanu qo o Vatoa, era le 300 tiko na lewe ni koro mai na yanuyanu o Vatoa, e tiko tale ga dua na nodratou koro makawa, se na nodratou koro ni drodro. Io, e toka ena ulunivanua ko e cecere cake toka. Ia na yanuyanu qo e yanuyanu sega soti sara ni cere sara. Rauta ga ni 50 na mita ena dela ni waitui, se 160 na fiti. E yanuyanu lailai toka ga, ia e rabailevu toka na nona cakau. Qai dua na ka qo qai dau yaco tiko i Vatoa. Baleta ni sa rau yanuyanu lailai ka mani sega soti sara ni cere se me levu na ulunivanua vakataki Kabara se o Matuku, era yanuyanu lelevu. O koya yanuyanu vaka era e sega soti sara ni cere. Era qai dau levu na waqa era kasa. Sa dina. Levu na waqa, levu na waqa, era nodra koya, koya gona koya e vuqa kina na vavalagi era mani lai tao tu kina, e sega ni nodra gole yani na nodra vele ki Vigade. Era kasa. Era kasa na nodra waqa. Baleta ni lai tao ena nodra dela ni cakau. Sa dina, na yanuyanu e taqomaki vinaka na kena cakau raba, e? Io, ko gole kina au mani nanuma mo wasea mada ga yani qo, e vica na waqa era kasa mai Vatoa. Dua qo na waqa na 1825 e a kasa e dua na waqa qo, na waqa ni ko era dau mai ki vakamatea na tovuto. Tovuto, whale ship. Na yaca ni waqa qo na Oeno. 1840 na waqa na Shylock. 1942 na waqa na SS Thomas Edison. E ca qo vayaca tiko beka qo vei dua na Edison, koya scientist, koya kunea mai na livaliva se cava? Io, donu. 1943, USS Grebe, minesweeper. Sa dina. Qo na waqa ni Amerika. 1962, na Ragnar Ringdahl. E dua na waqa dau vausa kako, a ratou laki kasa tale ga ena yanuyanu o Vatoa. Vinaka vakalevu Vatoa. Malo Vatoa. Keda na wekada mai Vatoa sa kasa ga na waqa ya. A yau sara ga na yaya ena koro. Io. Sega ni sa kasa, sega tale dua na ka caka rawa. Dina sara ga. Me da kakua ni guilecava. Io. Na yanuyanu qo Vatoa, koya a gole yani kina o ratou o James Cook. Right. E? Na 1779, se, sega, 1779 sa leko kina o koya, sa mai leqa. Right. O koya 1774? Io, 1774. A qai vakatoka kina o koya na yanuyanu o Vatoa me Turtle Island. Au mani vataroga tiko na cava mada na vuna e vakatoka kina me Turtle Island. Ni kila Lavo? A dua na turaga viavialevu, na cava me vakayacana kina na yaca vavalagi? Ni yanuyanu, na kai Viti. Qori, na cava mada na vuna e yacana kina e Turtle Island? E levu beka na vonu. Donu vinaka. Oi, sa dina. Io, na gauna ratou soko tiko kina mai Toga, me ratou gole tiko i New Caledonia, ratou mani soko Raviti, Vatoa. Qai ratou raica na levu ni vonu. Raica qo da veitalanoataka tiko na vonu. Io, ra bini mai Vatoa. Bini, bini, se gole ga ni Vatoa, Vula, na Yatu Lau, koya toka mai ra, e? Io, nodratou vola na nona diary o James Cook. Vola kina o koya na binibini vonu, sega ni raica ko raica, eratou raica na cakau mai Vatoa. Sa qai mai kele tu na waqa, sa ratou qai vakadodo rairai yani ki na yanuyanu o Vatoa. E? Ia, me ratou sa vakadodo rairai yani, eratou qai mani raica e vica na turaga, eratou taura tu na moto. Qo beka ra cocoka tu beka i na nodratou cakau. Na tamani rere qo Lavo. Nomu vakadoro ya, vaka o rerevaki. Vaka o sa rai tale mai vakabalavu. Sega, vinaka mo laurai tiko na cava o raica tiko. Io, io. Vinaka vakalevu Vatoa. Levu sara na ka da mai raica, da mai vulica me baleti kemudou. Dina ni dau yanuyanu lailai. E sa mai kilai tu na veiyasai vuravura ni o James Cook a laki veisiko yani ena nomudou yanuyanu mai Vatoa. A sega ni a lai rere me laki butuka sara na yanuyanu o Vatoa, a tala ga koya e vica na nona kaimua, era vodo ga ena nodra velovelo, soli kina o koya e vica na ka. Na ivako, so beka na yaya kokomea, so beka na iloilo, so beka na tavako, sega beka ni kila dua beka na tavaya ramu, se dua beka na tavaya whisky. Eratou sa mani lai biuta ga i baravi. Ka ratou sega ni mani dede na levu ni nodratou rere. E ni ratou sa raici ira na turaga ni Vatoa, ni ratou sa raici iratou mai. Sa ra tekivu me lakovi iratou mai. Eratou mani rika tale i loma ni boto, ka ratou gutuwa tale vakatotolo ina waqa levu ni Sekele tu. Dua na wekada e kaya tiko mai qo, Tarisi, o Tajue V. Kaya o koya, isa, dau talanoataka o noqu tua ni ra dau voce sara ga ena waqa. Dau kasa me lai kau mai kina na kakana tini. Sa dina. Oi, auwe. Raica, vinaka Vatoa. Vinaka vakalevu na veiwasei tiko mai, e, raica, sa da kila kina na talanoa dina. Au kila ni o ira na tukada, tukada beka vakarua, era na kila tu na veika kece yaco qo na gauna e kasa kina na waqa. Dua na ka na lima se ono na waqa o cavuta ya. Io. Me ra mai kasa kece vakadua i Tamani kasa. Vatoa. Io. Io. Ya, 1825. Ko mada ga qo ko volai rawa. E? Io, ira na waqa na gauna i liu, da dau kila o ira na kavetani, ni yaco na ka e dau tiko na nodra logbook, e? Era na vola kecekece, qai vola tiko na kina o ira na cakau qo, Vuata Vatoa. Na yaca ni nodratou cakau, Vuata Vatoa. 1825, Oeno. 1840, Shylock. 1942, USS Thomas Edison. 1943, USS Ghrib. 1962, Ragnar Ringdal. Levu vei iratou ga na waqa ni Amerika. Io. Au na vakasamataka tiko, Doctor T, me da na gauna me dua mada na wekada mai Vatoa. Io. Mo drau na veitalanoa mada. Io. Mo na vakatarogi ira na veika vaka oqo. Dina sara ga. Dua na yanuyanu rairai vinaka na noda yanuyanu. Mai Vatoa. Noqu gole yani e 2006, au rai sara yani vaqo i wai, au raica e vica na gone era vakatasosoko tiko na waqa vakaviti. Au marautaka sara ga, au taleitaka. A ratou veitaba tale ga kina neitou timi ena Fiji Museum. Na gauna au kunea beka kina na itaba, au na qai tovolea meu wasea yani. Na noqu taleitaka ni se tiko voli ga na waqa vakaviti mai Vatoa. Sa na 2006 e lavo. Sa dua ni tiko mai na noda gauna oqo. Ia, vei kemudou na wekadatou mai Vatoa, na via vakaraitaka na nomudou yanuyanu. Dua na tou wekada tukuna tiko mai oqo ni Vati, Balai na Motu, sa tiko tale ga na nodra koro mai Ovalau. Na yacana o Viro. Tiko kina o ira mai Vatoa kei Ono. E wase rua tiko na koro Viro. Vatoa kei Ono. Sa dina. Totoka. Vinaka. Isa, ka tiko qo Tajua qo na nodratou ika na ose ni waitui. Isa. Malo. Nodratou kau na vau. Isa, dou bula vinaka na lewa vau. Dou bula nako, malo, malo, Tajua. O ka lewa ohe. Ni waitui. Io, isa, raica. Sa levu sara na ka da mai vulica me baleta na yanuyanu qo Vatoa. Ni vuqa na gauna da rogoca tu ga na yanuyanu o Lakeba, o ratou mai Vanuabalavu, se ratou mai Ono, se ratou mai Kabara, se o Matuku, ratou na yanuyanu lelevu, e? Ia qo, eda na daumaka me da vulici ratou mada na yanuyanu lalai o Vatoa. Na vakaraitaka mada qo na yanuyanu o Vatoa, ni via raica? Au sa bau kalougata sara tu ni au lai kana ika sara tu i Vatoa, vanua totoka, rairai vinaka, ra turaga momo qaqa tale ga na kena iTaukei. Io, vinaka Lavo. Io, qo na yanuyanu o Vatoa, qo dua na kena mape qo. Qo na yanuyanu o Vatoa, yanuyanu kecekece sara ga qo. Qo na nona vale turaga ni koro, tiko tale ga kina koronivuli, tiko tale ga kina na post office. Io. Io, qo na kena itaba ratou na NASA. Cava na vakabalavu ni NASA, Lavo? National Aeronautics. O ira na dau tabaka na malewa. Ratou toka i Amerika. Isa, e qo. Isa, e vakavinavinaka sara vei iratou na tiko mai Viro. Vakabula sara tiko yani vei kemudou kece sara. Malo bula vei kemudou mai Nukuni, Ono kei Vatoa. E, sa ratou tiko mai Viro. Qo na yanuyanu o Vatoa, kena taba mai lomalagi. Qo na yanuyanu qo ni dua na mape na kena volai. Ia, qo, e dua na mape au raica sara qo ena 1957. Au vinakata me da raica qo na mape qo. Sa totoka vakaoti na matailalai ni mape qo. E vakaraitaki sara tu ga kina, Lavo, na veikoro makawa mai Vatoa. Au na wiliwili yani, o Verata, Nakabu, o Dakunivanua, o Tagai, o Taulewa, o Lomanivanua, o Namu, o Qaqama, o Waikumete, o Roro, Nairuberube, o Lutuvava, o Nukubalavu, o Koromatua, o Qilolevu, o Nukuni. E dua tale na Nukuni qo, o Vunibau. Dua na Vunibau tiko mai Serua. O Buladovu, o Matasiwa, o Nukutawai, o Nabua, dua na Nabua tiko mai Rewa, o Busabusa, o Muanivatu, dua na Muanivatu tiko qo i Kalabu. Sa dina, qo na veikoronivuli. Io, qo na yaca ni veikoronivuli. Tiko tale ga qo o Tuvana. Qo Tuvana toka i ra qo. Ko Tuvana qo, ko tiko ya Tuvana i wai, Tuvana i cake, Tuvana i ra. Tiko tale qo dua nodratou koro makawa. Qo e dua na mape au kunea mai vei iratou na Australian National University na 1957. Au sa marautaka dina ena noda raica qo vakamatailalai na e vica na yavu makawa kei na koro makawa me baleti Vatoa. Sa dina. Sa vakavavalagitaka mai qo Tukai Benji na NASA. Au na vakavitaka mada me rogoca, e? Na isoqosoqo ni rairai matua e lomalagi. Raica na veikalokalo, na veivuravura e tu mai malagi. Donu vinaka, io. E rai tale ga mai vuravura, e? National Aeronautics Space Administration. Vinaka. Io, ko qo, au marautaka sara vei kemudou na wekaqu mai Vatoa, ni vakarogo tiko mai qo vei kemuni na sema vakadra, qo e dua na mape makawa sara. Au marautaka sara ga na noqu mai vakaraitaka vei keda nikua, me laurai gona kina na veiyaca ni koro makawa. E dua na yaca ni koro makawa qo o Verata. Ni raica toka ya, e? Verata, o Lomanivanua, dua tale ga na yaca ni koro makawa qo o Nukubalavu. Nukuni. O Nukuni. E dua na Nukuni qo, Vunibau. Dua na Vunibau tiko mai Serua. Nabua toka qo. Nabua, dua na Nabua tiko mai Rewa. Sa dina. Isa, e? Au nuitaka ni o ni taleitaka, au na qai biuta yani na noda ivolamata, na mape qo, me baleti Vatoa. Me da raica gona kina na bibi ni yaca ni vanua kei na nodra dau veisiko na noda qase ena nodra vakatoka na nodra veikoro makawa ena veikorokoro era tauyavutaka tu ena dua na gauna makawa. Ena gauna era veitosoyaki tiko kina, toso tiko na yaca na nodra vakatoka yaca. Totoka dina, Lavo, e? Totoka dina. Io. E a na italanoa me baleti Vatoa. Nuitaka ni o ni taleitaka, ka momona sara na veika eda vulica me baleti Vatoa. Sa da veitalanoataki Ono, Vatoa qo, sa da na gole sara yani ki Vulaga kei Ogea. Sa dina. Dou bula vinaka mai Vulaga, io, na nodratou icavuti. Bula vinaka tinai Jayden, e vakarogo tiko mai nikua. Isa. Io, vata kei Mister Ravono, na turaga dau caka bisinisi ni penikau. Vinaka vakalevu. Ni sa bula malo, e? Io, vinaka vakalevu, Lavo. Na cava na nodratou icavuti, Lavo? Io, kei na veika eratou dau kacivi kina turaga mai Ogea, io, vakatale ga kina vei iratou mai Vanuaseu. Vakaturaga i Vanuaseu ki vua na turaga na Tui Vulaga. I Ogea, ena kena icavuti vakaturaga na vakaturaga vua na matua tabu i Tui Nayau, na Tui Ogea. Sa dina. Sacred Elder of the Tui Nayau, the Tui Ogea. Sa dina. Rogorogo vinaka. Totoka. Wa, aya, sa. Rogorogo vinaka na yacana, vakaturaga vua na matua tabu. Io. Sa dina. Isa. Au kila ni vuqa vei kemuni na vakarogo tiko mai, o ni na kila tiko na isema kei Vatoa, na isema tale ga kei Ogea, ki vua na turaga na Tui Nayau, e? Da raica na veivakamenemenei e tu ena gauna makawa. Vakataki iratou na wekada mai Nayau, na turaga mai na yanuyanu o Nayau, na vaka ni Tui Nayau. Vaka ni Tui Nayau. Io, e na yaca era vakatokai kina. Ka semata ka vakaukauwataka na isema ni veiwekani. E? Totoka vakaoti. Era kila vinaka tu na kedra isema, kei na kedra italanoa makawa. Dina sara. Veiwekani, vakadra. Io. Dina sara ga. Me vaka sa da veitalanoataka tiko mai ya me baleti Vulaga, e? E so na ka e kilai tini kina Vulaga ya, na sivisivi, na liga maqosa, ni ratou na wekada na Chafau, ka ratou sa laki vakaitikotiko ena yanuyanu totoka o Vulaga. E vica na itaba e tiko qo vata kei au. Tukuna kena vosa valagi, they are the master carvers, e? Io. Master. Master. Master carver. Totoka vakaoti, e? Qo na veikorokoro e tiko mai Vulaga, o Muana i Ra, Muana i Cake, na Ividamu, kei rau na yanuyanu qo o Ogea. Isa. Io, o Ge, tavani tiko ga o Ge levu. Io, dou bula vinaka. Isa, o Meme, tukuna o koya na nona koro o Ogea. Isa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemudou na wekada mai Ogea, kei ratou na wekadatou mai Vatoa. E, sa dau raica ya na icavuti vei ratou mai Vulaga, vakaturaga i Vanuaseu, ki vua na turaga na Tui Vulaga, rau na veikorokoro ya Muana i Cake, Muana i Ra, Naividamu, kei rau na yanuyanu ya, Ogea Levu kei Ogea Dreki. Ia, da raica sara mada na veika e kune mai ena vuku ni veitukutuku eso me baleti Vulaga. Na ka e kilai tini kina mai vei na sivisivi, e tukuni tale ga ni kune tale ga kina na irimasei, ko na mataqali kau oqo na Pritchardia. E, Pritchardia, e tukuni na Fiji Fan Palms. E kilai tani kina o Viti, ia e kune vakalevu mai Vulaga. Wow. Io. O ni via raica so na kena iyaloyalo? Rawa. E, na vinaka me ra raica, me ra vakadinadinataka. Io, e? Na vanua era tubu tu kina na veivatu cule, e? Qo dua na ka e kilai tani kina. Vakavinavinaka sara tiko vei ratou na iVola Siga Vou. E, o Setareki Finau. Setareki Ledua. Se ratou qai lesu ga mai qo na vodo tiko na waqa lavo. Na vunikau na masei qo. Qori. Sa dina. Koya ko e kilai tani kina na kau qo na Pritchardia. Sa dina. Fan palms, e? Era tubu sara tu ga qo na Tubu sara tu ga ena dela ni cule, qori na yanuyanu cule. E vaka me ra na cakau, e? Io. Ko ra tu i wai, e loma ni wai, era qai talave cake. Talave cake. Na uplift beka, e? Io. Plate tectonics, e? Qori sara. Io, raica na kena wasewase, na kena makare sese. Totoka vakaoti. Levu tale tiko na iyaloyalo tiko qo. Bula vinaka tinai Jayden, bula tamai Jayden. Io. Au kila tamai Jayden ni na qai raica na iyaloyalo qo. Sa na via vuka sara ga i Vulaga. Bole mate sara ga tamai Jayden. Sega tale ni vodo waqa, sa na vuka ga na waqa vuka. Na biu nona business penikau sa na vuka sara ga. Da bula vinaka, is, da bula vinaka mai Vanuaseu. Totoka nomudou yanuyanu, Marilyn Halofaki, Rusila Halofaki, vei kemudou na vuvale na Halofaki. Malo na sema tiko mai ena totoka ni yanuyanu oqo. Vakatalega kina o Silipa Savu, Vika Savu, vei ira na dra sema tiko ki Vulaga. Raica na kena rairai totoka. Sa dina. Dua na ka au raica me baleti Vulaga, au sa kalougata sara niu lesu mai Vulaga. Na rairai totoka ni wasawasa kei na waitui. Na vu ni masei ra da Na vu ni masei ra tu sara tu ga na dela ni yanuyanu. Na vanua kecekece. Vanua kecekece, io. Vanua sautu, e levu tale ga era dau vodo na iota, era tukuna kece ga na rairai vinaka ni veivanua kece qo, ena veiyatu yanuyanu ena ceva kei Viti. Sa dina. Qo tale. Raica na roka ni waitui, sa totoka vakaoti, e? Vata kei na nona kukube toka na vu ni masei, na veivatu cule qo, lailai na qele. Io. Dra kana nodra bula tu ena dela ni veivatu cule, e? Sa totoka vakaoti, e? Io, da qai raica qo na totoka ni vanua mai Viti, e vuqa vei keda, keitou mada ga sa yabaki 20 qo i valagi. Na balavu ga ni noqu tiko i valagi na levu ni noqu taleitaki Viti. Niu qai raica na totoka kei na rairai vinaka ni noda veiyatu yanuyanu mai Viti. O via lako ina yatu Lau, se o via lako ina Bukebuke? Au sa gole mada ga ina Bukebuke. O donu. Na qai lakolako ququvusi tale. Io. Isa, dou bula vinaka. Sa bau rai, totoka, rai, e? Vinaka. Io, e totoka vakaoti ni da raica. E na veiyatu yanuyanu ya mai Vulaga. E ni ciri toka ga vaqo Vulaga. Toka tarava ga ni da kele toka, me da kele ciri toka. Eda raici Ogea ni ciri tale toka ni vaqo ira. Qo. Qo Ogea qo. Sa dina. Qo toka kina qo na roka damudamu qo, e? Ogea levu, vata kei Ogea. Io, Ogea levu, rau sema vata ga qo. Io. Io, totoka vakaoti, e, ni da qai raica na totoka ni vanua kecekece qo, ena vanua qo mai Vulaga kei Ogea, eda veitalanoataka tiko na rua na vanua qo, e kilai tani kina na sivisivi, kilai tani kina ya ko na kau ya na Pritchardia, ko na irimasei. Qo na yanuyanu qo Ogea Driki. Io, dua na ka e kilai tani kina Ogea Driki kei Ogea Levu. E tiko kina dua na mataqali manumanu ka yacana tiko na Ogea Monarch. Sa dina. E tukuni ni kune ga e Ogea. Endangered. Yes. E, endemic. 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 E, endemic. Ia, dua ga na ka eratou kaya tiko ni ratou sasaga tiko me taqomaki, me kakua ni vakamatei, vakauasivi na manumanu ko ra kau tiko yani. Dua na manumanu sega tale ga ni dau taleitaki tiko vakalevu na manivusi. Baleta ni dau kania na yaloka ni manumanu. Koya dau kilai gona kina na veivanua e kune kina na manipusi, e sa ra dau lutu sobu sara ga na iwiliwili ni manumanu, o koya era sa bula makawa tu ena veivanua kerekere ya. Ko qo na manipusi ni da kila ni ra kau mai me mai ena gauna ni teidovu. Ia kalouca ni sa ra mai kune ena vanua ni yanuyanu qo Viti Levu vata kei Vanua Levu. Ia, da raica mada na manumanu qo, ni veirai tale ga na kena irairai na manumanu qo. Ia mai Ogea, e vuqa vei ira era teitei ga ena nodra qele sara ga vakataki iratou, na wekadatou, na koya na yanuyanu o Ogea Driki, e rauta tiko ga ni 990 na eka. 4 square kilometres na raba ni yanuyanu qo, it's a coral atoll. E rauta tiko ga ni 10 na kilomita ena tutuna tokalau kei vulaga. E rau veivolekati toka ga, e? Io. Na Ogea Monarch, e vaka toka qo na kena irairai, e? E tiko, e kune tale tiko ga vei iratou na blue crown lory. Qo dua na mataqali kaka. E vaka ga na rairai ni kula, ia o koya e karakarawa toka na uluna. Vaka toka dara toka dua na isala. E vei kemudou na tiko mai Igiladi, e sa tiko tale ga na blue crown lory ena zoo mai Lodoni. O mani kunea mai dua na kena itaba. Ni veisarava na itaba ni lory. Io, me da raica mada qo na Ogea Monarch, io, da raica mada na blue crown lory, e kune e Ogea. E, malo Ogea. Ogea, sa dina, io, malo vakadrakai. Io, totoka vakaoti, e. Eda raica na veimataqali manumanu e kilai tini kina o ratou na veiyatu yanuyanu era tiko na ceva kei Lau. Vaka sara toka ga qo na rairai ni kaka qo, raica? Io. O koya toka sara e matau qo, vei ratou na sema tiko qo mai Igiladi, o qo. O ratou Pau, Tima, Kautoga, me ra qai kau na gone na zoo. Qo na itaba mai na zoo mai Lodoni. Ia. Vaka sara toka ga qo na uludratou, e roka karakarawa toka, vaka toka vakaisala, e. Sa rauta me yacadratou toka na blue crown lory. Ko qo na mataqali kaka e kune mai Ogea. Dabe toka na crown, e? Ia, vaka vakaisala toka. Dua tale qo totoka vakaoti, e, ni da raica, isa. E vuravura taucoko e kune mai. Io. E kune kina qo, tu tale tu na kena mataqali vica tale kune mai Solomoni, mataqali ka vaqo, io, blue crown lory, vata kei qo na Ogea Monarch. Isa, qo. Sa bau taba tale toka ga vei na nodatou sitaba. Io. Mai Viti na Ogea flycatcher. E? Vaka sara toka ga qo na kena irairai, ena tolu na sede, koya na rua na yanuyanu qo Ogea Driki, vata kei Ogea Levu. E levu vei keda era vakarorogo tiko mai nikua. Qo so na itukutuku eda qai rogoca vakadua. Isa, lavo. Na ka e kilai tini kina na yanuyanu vakaturaga qo. Io. Ogea. Donu. E sa rauta tale ga me ra lai bula kina, Doctor T, baleta ni sega ni dau lakovi. E tu tawai ga na nodratou tu, e? Io, e yanuyanu lala tale ga o Ogea Driki. Ogea Driki, era lai maroroi vakalevu. Au vakabauta tale ga, it's a bird sanctuary vei iratou na tabana era dau taqomaka na Donu. veika e kilai kina o Viti. Donu sara. Dau lako ratou dau lai raica, ra dau wilika. Me sega me toso cake na kena iwiliwili. Dina. Au vakabauta ni ra lai vakavulici tale ga na lewe ni koro. Qori. Ena nodra taqomaki. Ko lako mai na manivusi, na boto, na veika qo. Io, me da dau raica ni da dau gade ena veiyanuyanu qo, me kakua me da raica na noda kato. So na gauna tatu i loma so na moko. Io, moko, na qase niuniu. So na ka lalai vaya. Era gauna ra dau lai yaco kina veiyatu yanuyanu vaya, sa ra lai vakalevutaki na kedra wiliwili, e rawa sara ga ni ra vakamatea na veimanumanu. Doctor T, dua na turaga tale ga, au vakabauta ni a lako mai Amerika, lako mai na waqavuka se nona iote, kauta yani dua na iguana ya. Io. Ko sa vakacaca sara tiko ga vakalevu mai Taveuni ya. Io. So na mataqali ka vaya me da tataqomaki. O ira na wekada mai na Yatu Lau vakabibi. Na vanua o Fulaga, e? Isa, totoka, e, raica qo. Sa dina. Ogea Monarch. Sa vaka sara tu ga kena yanuyanu totoka o Ogea. Isa, dou bula vinaka mai Ogea. E dua na rairai vinaka ni buina na manumanu qo. Sa dina. Toka tale qo dua na kena itaba. E tukuni ni na 2006 beka, e vica na scientist, o ira na dau ni manumanu, ira ornithologist. Io. Na yacadra vei ira na dau manumanu, vuku ni manumanu. Ornithologist. Io, ornithologist. Era laki, eratou gade sara i Ogea. Na levu ni nodratou marau. Wow. Ni ratou qai gole yani i Ogea, e levu na Ogea Monarch. Wow. Eratou marau, marau vakalevu. Ko gona kina au via veivakauqeti kina vei iratou na wekadatou mai Ogea, mai Ogea Driki, me maroroi na nomudou manumanu. Ni kilai e vuravura taucoko. Io, da vakavinavinaka na tikina vakaturaga ya o Fulaga, e? Io. Na nodra cakacaka vata. Ena, io, me taqomaki na veimataqali. Dina. Na veika vaka qo kilai tu ni kina na veivanua vakaturaga. Io, dina sara ga Clara sa lelewa, e? Io, meda cakacaka vata, meda veivakauqeti ena bibi ni nodra taqomaki. Au vakabauta, Doctor T, dua tale ga na gauna ya, na gauna sa bula tiko kina na turaga o Ratu Sir Kamisese Mara, na kena vakadredretaki na nodra lako vakaveitalia ena iota ena yatu Lau. Io. Kevaka e lako yani, dodonu me kilai. Era sauma tale ga e dua na ilavo, na fee, me kilai na nodra lako, e. Io, sega ni macala na lawa ya se tiko qo se sega. O ratou na vanua vakaturaga, na matabose vakaturaga ni yasana beka o Lau, e rawa ni ra sa na veitalanoataka me qarauni na veiota era lako yani vakaveitalia, era na lai vakaleqa. Io. Na veiyau bula vaka qo, e. So tale ga era dau kauta vakailoa na manumanu. Baleta na volitaki ni manumanu vuka e saulevu. Kevaka era vakatawana loma mai na nodra iota, era mai volitaka, ra volitaka tiko na 20,000 na ilavo ni Merika, e? Sa dina. Io, ka bibi mera maroroi na veimanumanu vaqo. Dua na ka e cava tiko mai qo na wekada qo, meme leba. Isa, meme leba. Ka koya e tiko tale ga mai oqo na phosphate. Sa dina. Raica. Sa yawa. Kei na grade 1 na dua na nodratou ika. Io. Sa dina. Vinaka vakalevu meme leba. Dina sara. Malo vakalevu sara na wasea tiko mai na nomudou yanuyanu totoka. Dina, vakasamataka na phosphate vaka mai Nauru, Doctor T. Io. Na vanua era dau vakatikotiko vakalevu kina na manumanu. Qori na guano. Na guano. Io, sa dina, vinaka vakalevu, totoka. Ia me kua ga ni lai keli na phosphate, meme. Me kua. Me kua sara ga, me. Io, maroroi ga me sanctuary, taqomaki sara ga na vanua, io, me ra lai tiko kina. Io. Vinaka ni sa lako mai so na tabana era dau taqomaka na veiyau bula. Sa ra vakailavotaka na kena maroroi, e? Ra vakavulici na lewe ni koro mai Ogea. Dina sara. Io, totoka dina, e? Dina. Vinaka. Io, vinaka vakalevu. E so na italanoa e wasei me baleti, io, mai vaka mai Vanuabalavu, kune kina na jasipa. Sa dina. E? Qo sa kune qo na phosphate mai Ogea. Ka sa tukuna kina o Lavo, e? Kerekere me kua ni keli na phosphate, io, kua tale ga ni lai keli na jasipa. Ko na veivala koya caka tiko mai na mosi qo, me keli na kopa se kua. Kua ni keli na kopa. Me rogoca na jasipa vata kei na phosphate qo, kua sara ga ni keli dua na ka ena mosi. Io. Vakaleqa wale ga na vanua, e vakaleqa wale ga na noda veimaliwai. Maroroi, maroroi. Da maroroi tu. Io, raici ira na noda qase ra maroroi tu ga, e? Maroroi tu. Io, sa donu. Vinaka vakalevu Vulaga, vinaka Ogea. Malo, e? Malo, malo Lavo. Gauna qo sa da na gole sara yani meda gade ki Kabara. E, da gade mada i Kabara. Ena neitou vakadidike tiko kei Lavo, keirau raica gona kina ni o Namuka-i-Lau vata kei Komo, erau qali i Kabara. Sa dina. E, totoka, ratou veiwekani voleka toka na vanua. Ia, da qai raica me ono ya, o ratou na koro e lima ya, na tikina ono. Ia. Da lako qo i Fulaga, na tikina o Fulaga. Qori. Qo sa da lako na tikina vakaturaga. O Kabara. O Kabara, wili kina o Komo. Donu. Sa dina. Ia, Komo vata kei Namuka-i-Lau. Vata kei Namuka-i-Lau. A cava na nodratou icavuti, Lavo? Vakaturaga vua na turaga na Tui Kaba. Vua na Tui Kaba. Tui Kabara. Tui Kabara, ni vosota, ni vosoti au. Vakaturaga vua na Tui Kabara. E, sa na ore mada o Tui Namosi. O sa na veilewaitaki au. Sobo. Vua na Tui Kabara, e? Tui Kabara. Sa dina. Via wasea tale ga ni e dua na marama o Laura Thompson, vakadidike o koya mai na Ceva kei Lau ena 1938. E? O Laura Thompson, o Stephen Hooper, vakekeli o koya mai, vakadidike o koya mai Kabara ena 1976. Kei Jeffrey Clark, keirau a qai gole kina ena 2006. E, mai Kabara qo, e? Totoka vakaoti ni da raica, o Stephen Hooper, a cavuta tiko o koya e dua na yaca ni turaga, na yacana o Tevita Soro. Tevita Soro, so beka vei kemuni na sema tiko mai qo, o ni sema tiko beka vakadra vua na turaga qo, au kila sa na vakacegu beka na gauna qo, e rau a dau veitalanoa sara ga vakalevu kei Stephen Hooper. E dau wasea vakalevu o koya vei Stephen Hooper e levu na itukutuku makawa me baleti Vulaga, Kabara. O na cakava vei kemuni noqu vakamata ni gasau, e? A tukuna toka qo o Jeremaia qo, me ore, me ore. Ia, au sa na vakaoretaki sara ga. Ia, tukai Benji, e? Tukai Benji, ia. O Akariva Vuta, me sa ore Tui Namosi, sa wilika cala na nodratou icavuti. Akariva, au sa na cakava noqu vakamata ni gasau niu lako yani i Viti. Yabaki ni muri, e? Ia, mo cavuta tale mada, Tarisi. Ia, cavuta tale. Vakaturaga vua na Tui Kabara. Mo cavuta tale vakarua, e? Cavuta vakarua. Vakaturaga vua na gone turaga bale na Tui Kabara. Vinaka vakalevu. Donu. E? Sa saumi noqu ore. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu, io. Au via wasea tiko ga yani na levu ni vakadidike sa vakayacori mai Kabara. E kilai tani o Kabara ena sivisivi tale ga tiko kina ratou na yavusa na Lemaki, ka ratou sema tiko i Samoa, ka ratou tiko ena koro o Nikeleaga. Koya au vakamacalataka tiko kina vica na noda vuli ni liu. Au kalougata sara niu sa lesu mai Naikeleyaga, lai vakaitikotiko kina, keitou lai vula dua ena neitou lai vakekeli tiko ena yanuyanu oqo o Kabara. Keitou laki curu sara ena dua na qara na yacana o Qarai Tavuliti. Na vica tale tiko ga na itaba tiko qo na qai wasea yani vei kemuni. Ia, dua na ka au vinakata meu wasea vei kemuni beka na wekaqu mai Kabara o ni sema tiko mai qo, na neitou a gole yani Naikeleyaga, keitou vodo yani na waqa na Sedi, keitou sobu yani, keitou sa lai gole sara ena neitou icili, keitou lai vakaicili tiko na nona vale o Vuatasau Buatoka. Sa dina. Keitou lai tiko ena nona vale. Sa tukuni sara mai me keitou lai sevusevu. Au sa nanuma sara o yau ni keitou na sevusevu ga ena koro ga o Naikeleyaga. Sa qai tukuni mai vei keitou ni keitou na vodo tale na patipati me keitou lai sevusevu sara ena koro o Tokalau. Oi, tiko kina na turaga na Tui Kabara. Donu vinaka. Sa dina. Au dua na ka na kena totoka dina vei au niu raica na veiwekani ya e se bula vinaka tu ga me yacova nikua. Era kilai keda, era kilai ira vinaka tu na, dina sara, na wekada na veikorokoro, e? Lako ni da cakava, da raica dau lako tiko mai vei, o ratou lako tiko mai dau lako lako vakacakacaka. Sa da na lai sevusevu sara ga vei number one. Donu sara ga. Naba dua. I naba dua. Naba dua. Io. Tiko na koro vakaturaga o Tokalau. Dina. Na turaga na Tui Kabara. Tui Kabara. Yawa. Io, keitou gole sara kina, keitou tiko e Naikeleyaga, tiko tale ga na koro o Udu. Keitou a laki rai tale ga ni kina. Qo na nodratou mape mai Kabara, me laurai tale tiko ga vakavinaka, me kakua ni cala na veitukutuku e sa wasea. Nuitaka ni o ni taleitaka tiko na veitalanoa nikua. E totoka Lavo, ni marau tiko. Donu vinaka, qai dua vosa cala ke, tou sa rai toka mai qo, o ratou o Jeremaia, o Tukai Benji, ore, ore. Io, vinaka, vinaka. Qarauna ka cavuta, Doctor T. Io. Ena yanuyanu o Kabara, e va na koro e tiko kina, o Udu, Tokalau, Naikeleyaga vata kei Lomati. E? Io. E tiko kina na cavuti ya, rauta tiko ni 700 na lewe ni vanua era tiko ena yanuyanu oqo o Kabara. E wili tale ga kina o rau na wili tale tiko ga kina o Komo vata kei Namuka-i-Lau. Sa dina. Kila mai Kabara eratou kilai tani na vesi, sa da veitalanoataka tiko li ya Lavo. Ironwood, e? E naba dua, dua na kau naba dua, kau kaukauwa. E tiko tale ga kina o ratou na wekada na mataisau, na nodratou isema ki Verata, gole tale tiko vei na nodratou qase o Daunisai. Sa dina. Tiko tale ga dua na nodratou yanuyanu e ciri toka vaqo e wai o Vuaqava. Ka ratou sa gole tiko yani na tabana ni WWF ena nodratou vakauqeti ira tiko na wekada mai Kabara ena vakayagataki ni qele kei na vakayagataki ni vesi me kakua ni vakasabusabutaki. Na ka bibi me dau vakayagataki na veitiki ni vu ni vesi kece me kakua ni dua e vo se me kolotaki tu vakaca. Me vaka ni tukuna tiko ya Lavo, 70 kei na 80 na yabaki. Na yabaki na kena me qai lai matua mada ga dua na vu ni vesi. Donu. Io, nomu vakamacalataka toka, Doctor T, dua na veitalanoa sara na macawa rua se macawa tolu sa oti. Vakamacalataka kina ni kilai tale ga na koro Kabara mai Naikeleyaga ya ena nodra koro makawa na kai Toga na dau na caka masi. Donu. Donu sara ga. Na vu ni masi e sega ni caka rawa ena nodratou koro makawa. Na nodra koro na kai Toga. Ko sa ra mai veitikotiko tu qai vakadeitaki ena neitou vakadidike, e sa tawani tu na koro ni ratou na Toga ena rauta tiko na 1860, 1860. Dau ni sa ra tiko beka ga na gauna lako mai kina o Ma'afu. Dau ni tiko mai ya, sa ra mai veitikotiko sara tu ga kina. Keitou kunea tale ga kina veitikotiko ni kuro, keitou laki vakekeli na qara o Qerai Tavuliti, qai tukuni gona kina ni sa tawani tu na yanuyanu o Kabara ni rauta e 1500 na yabaki sa oti. Sa dina. Rogorogo vinaka. Ia, ka tawani tale tu ga na yanuyanu o Vuaqava, e tukuni ena 1860, e a dua beka na mate a veitauvi ena gauna ya mai Viti, ka sa mani vakalalai gona kina na yanuyanu oqo o Vuaqava, sa lala tu ena gauna oqo, sa tu ga kina e dua na tamani drano vakaitamera, ka ra tu kina na vonu veitatamera. Tamatama ni vonu. Ni dau gole mai na turaga na Tui Nayau, eratou dau vakamenemenei koya, e dau laki tobo mai dua na kena ika bula. Au via taroga mada, Doctor T, na loma ni yanuyanu qo e waitui se waidroka i loma, na drano? E waidranu. Loma waidranu. Io. Sa dina. It's a lake, yes, freshwater lake. E tukuni ga ni sema tiko na drano oqo kei na waitui. Na gauna e ua kina mai i daku ni tuba, e ua tale ga na drano. Sa dina. Na gauna e diki na mati, e lutu sobu tale ga na wai. E rau sema tiko. Ia. Era qai bini kena na to ni veikau. Sega ni caka rawa na tau ni veikau lavo. Yanuyanu totoka vua ga. Qo sa nodra yanuyanu ga ni laki vakatakakana. Io, nomu tukuna, nomu tukuna. E dau tawani tu i liu. Nomu tukuna tiko ni tiko na koromaka, na mate cava, na mate lila. Io, tukuni na cholera. Cholera. Na mate beka ni mosi ni kete, se coka ni kete. Io, dua ni tiko na 1860. Baleta da raica na 1855 koya a lako kina misila. Misila, io. Oti ga na 1855 a lako mai na mate ya na cholera. Na mate ni coka ni kete. Io, levu sara ga ra vakaleqai, tukuni gone ni vuqa vei ira na qase sa ra laki biu ga ena qara, ni sa ra malumalumu sa ra lai biu tu ga, me yacova tu nikua, sa ra vakacegu tu ena veiqara, ena yanuyanu o Vuaqavu. Sa dina. Io. Vica tale na itukutuku makawa au kunea qo, me baleta so na yaca makawa, e tukuni ena so na koro makawa mai Kabara, era vakatoka tiko so na yaca ni vanua ya o Vakawaqa, o Nawi, kei na koro makawa o Lomati. Tiko tale ga e dua tale ga na yaca ni koro makawa qo, Korokoroilulu. E, Korokoroilulu. E i Kabara. Ia, vei iratou mai Fulaga, io, tiko tale ga dua na vanua o Toka. E? Sa dina. O Toka, o Qilo, vata kei Tawali. Vei kemudou na gone ni Fulaga, e dou na kila beka e so na koro makawa oqo, o Qilo, o Tawali, kei Toka. Ko qo ena yanuyanu o Fulaga, e mai Kabara, o Vakawaqa, o Nawi, o Lomati Makawa, kei Korokoroilulu. E totoka dina ni da raica na veiyaca makawa qo, Lavo. O Nawi e sema tale tiko i Vanua Levu, e? Dua na yanuyanu o Nawi tiko ya mai Cakaudrove. Dina. Da raica na isema ni veiwekani e tu, e? Ia. Na yaca ga e veisemati tiko, e? Dina sara. Baleta rawa ni yaca ni nomu yavusa, rawa ni yaca ni nomu mataqali, rawa ni yaca ni dua na nomudou itubutubu, dua na vu sara na gauna e liu. Donu. E kauta vata tiko mai na veisemati qo, e? Donu. Nodra veiwekani tu na qase na gauna makawa, e? Totoka dina. Au na vakaraitaka tale ga qo na mape vei kemuni na vinakata mo ni raica na vanua tiko kina o Lomati, me da raica tale ga na yanuyanu qo. Qo na yanuyanu o, sorry, sega o Lomati, o Kabara, vosoti au. Qo Kabara, qo na koro ni Keleyaga, au a vakaitikotiko kina ena loma ni dua na vula ya. E Keleyaga, Tokalau. Tokalau. Ia, qo keitou lai sivasiva gone Tokalau, Lavo. A, dina. Keitou vodo tale. Dou vodo tale mai na waqa, dou lako mai. Ia. Keitou gole mai Tokalau, sa qai toka Lomati, rau veitaravi toka ga kei Tokalau, sa qai tiko sara o Udu. Donu. A, dina. Ia na koro makawa ni Kaitoga, ko keitou kunea e toka sara ga na kedrau tadru qo. Qo, vaka toka i ke. A, dina. O na Keleyaga, keitou vodo mai na Jini Cavu, keitou mai kele i ke. Sa qai na gole sara i Jini Cavu, gole sara i Udu. Ia na koro ni Kaitoga e toka i ke. Na qara keitou lai kelikeli kina, keitou taubale tale mai vaqo, keitou sa qai cabe e loma ni vanua. Na ulunivanua kece qo na vesi. Sa dina. Sega ni caka rawa na vesi. Wow. Totoka, e? Ni keitou sa tu i delana qo, me keitou qai lai qarai Tavoliti, keitou sa qai raici Namuka ni ciri tu mai wai. Ia, na yanuyanu o Namuka, ciri toka tale vaqo o Vuaqava. Ni gauna keitou tiko kina mai Kabara, na gauna eratou dau vaqara yaqona kina, sa oti na yaqona i Kabara. Ia. O ira na cauravou ko ra via gunu yaqona, sa ra qai vodo tale na patipati, eratou gole i Namuka. Me ra laki voli tavako beka mai kina ke sa oti na tavako, se sa oti na yaqona. Sa ra bole, ra bole me ra vodo na Jini Cavu me ra lako i Namuka. Ni voleka toka? Io, ni ra toka vaqo ra, e dredre toka ni da gole i Dakunituba, e? Io. E, ke donuya ni draki vinaka tu, sega ni dua na ka. Vaka ga yaya ni tu na waitui, e? Io, ra gole mai na koro, ra kila vinaka na kena lako. Ra kila vinaka na lakolako, maqosa. Era matai na draivataka na Jini Cavu, e nodra veilakoyaki tu, sa rawarawa tu vei ira. Ni o talanoataka tiko, Doctor T, ni ra toka ga mai i Kabara. Ia. Era veitaratara tiko ena talevoni veikoyaki vata kei iratou mai Namuka. Qori. Tukuna isa, tukuna se vo tiko na tavako. Na yaqona se na tavako. Ia. Eratou mai sema ratou. Vo tiko na BH. Ia sa vo tiko qo. Eratou lako sara ga, dou lako mai, dou mai volivoli. Qori sara ga. Ia. Au na so tale na itaba tiko qo ni veisarava. So na itaba mai Kabara. Me da raica mada e so na itaba na neitou a gade. Vica na itaba qo au sa raica ga ena vatavata ni Facebook. Au mani nanuma meu wasea yani vei kemuni. Qo na baravi me da gole tiko yani Tokalau, e? Io. Sa dina. E vakasara toka ga vaqo na rairai ni baravi me da gole mai na Keleyaga ki Tokalau. Sa dina. E vakasara toka ga vaqo. Ko gona qo ko na vanua ko a vakamacalataka tiko na macawa sa oti. Io. Vei Professor Patrick Nunn, ko na Uplift. Sa dina. E, ko na uplift, raica qo na vanua qori ko, era dau tu i wailiu. Era tu kina waitui. Io. Sa qai toso cake na vatu. Donu. Na waitui sa qai lako i ra. Sa dina. E, sa qai vaka qo na. Qo e yacana vei keimami na vuli geography qo na notch. E, na notch. The notches, e? Ko na vanua qo ko katia tiko na waitui me yacova, e, levu na gone qo e vakaraitaki ni era tui boti ni wai sa ra qai talave. E, talave cake. Sa vaka na yanuyanu Burotukula ya. Io. Na veika e yaco tiko boti ni solo e talave kina. Oti sa na gauna lutu. Qori, qo via vakavinavinaka vei Atelite Cama, noqu itokani mai Cakobau School, gone yalewa ni Vanuabalavu, qo e tabaka mai o koya me kabara. Vaka vei au noqu raica ga na baravi qo, vaka au kila qo na baravi beka mai Naikeleyaga. E baravi nuku vulavula, vaka sara tu ga vaqo. Na kena rairai totoka na baravi. Dua noqu vanua tu ni sisili. Veisiga kece ga au sili tu i wai. Oi, mai caka. Io. Au marautaka gona na rairai vinaka ni baravi, Lavo. Io. Io, na koro ni tamuka toka caka, na waqa toka sara mai. Io, qori. Na injini cavu, e? Io. Vakavinavinaka vei Atelite Cama. E na nona wasea tiko mai o koya na veitaba eso me baleti kabara. Qo tale eso. E ni sarava tale yani qo, raica mada na kena rairai vinaka. Nuku vulavula. E? Qai karakarawa vinaka na kena waitui. Vinaka vakalevu kabara. Io. Na kai kana vinaka na ika. E totoka na tui yanuyanu ya. Voleka sara ga ni siga lesu tale ni Niusiladi, Lavo. Io, qai gunu vinaka na kena yaqona. Vakadua. Au rauta mo qiri tiko yani, iko sa sega ni via taura noqu qiri. Au sa bese. Io, sa tu sara ga ni. Au sa qai mai raica qo na kena vakadinadina. Dina taucoko, e totoka vakaoti na baravi kei kabara. Raica qo na veibaravi qo i Naikeleyaga. Vaka tale ga qo ni da gole yani ki, io. Qo ka tiko mai qo. Ko Rola ni sili tiko mai na Navua River, e, tau. Alright, na Navua River sega ni vaqo weka. E, ko leqa na waitui qo. Na rauta me sega ni lesu tale mai na wekadaru qo, tau. Io. Sa lai raica na kena kakana. Io. Na rairai vinaka ni vanua. Rairai vinaka. Raica ga na wasawasa qo, na vata kei na waitui na kena makare sese. Makare sese. Io, totoka, totoka vakaoti, e? Io, rairai vinaka na rairai ni vanua. Io, da marautaka ni wasei tiko yani qo so na itaba vei iratou na veiyatu yanuyanu sa da wilika tiko mai Ono-i-Lau, mai vei qo mai Vulaga, sa da gole tale ga yani qo kei Kabara. Io, qo tale so na itaba, qo na itaba kei Professor Doctor Jeffrey Clark, na professor mai Australian National University, ka keitou a laki kelikeli vata i Kabara. Qo na turaga ni koro ena koro Naikeleyaga, isa. Sa dede sara ga au sa qai raica tale na itaba qo, keitou sa qai semata lesu tale tiko ena veitalanoa me baleti Naikeleyaga, na turaga qo dua na ka nona veivuke. Qo keitou veitaba sara tiko ga qo ena koro ni Kaitoga, ko keitou a kelikeli kina. Era na so na wekada era na kilai koya, era vakarorogo tiko mai. Io. Qo dua neitou gauna ni vakacegu ni vakasigalevu, ratou dadabe toka ratou na cauravou mai Naikeleyaga, ena nodratou mai veivuke tiko na kelikeli, keitou dadabe tu. Qo e dua na koro makawa, ka laurai toka qo na kena tuva toka na vatu. Sa dina. Qo vaka me nodra idrodro, e? Qo na yanuyanu mai Kabara. Ia, da vakavinavinakataka na noda sema tiko ena veika ni vakadidike ni veikoro makawa. Qo na qara mai Qaraitavuliti, ka keitou kelikeli tiko kina. Raica qo na vatu cule, se na limestone. Keitou kelikeli gona i ke, qai laurai gona kina na tikitiki ni kuro, vaka tale ga kina na ivovo ni qilaiso, ka kilai ni ra mai vakatikotiko kina ena gauna ni ualoka. Koya a yaco ena dua na gauna ya, ka mani vakaleqa sara ga kina na koro makawa ka tu kina o Naikeleyaga ni se bera ni toki mai kei na vanua e tiko kina qo. Qo na neitou kelikeli, keitou dau cakacaka vata vakalevu kei ira na cauravou era mai veivuke tu na neimami kelikeli, baleta ni tamani cakacaka dredre, kelikeli. Qo Sepeti Matararaba, turaga ni Matuku. Ni raica tale ga qo na qele, keitou sa kelikeli sobu i ra, raica na qele sa qele damu. Qo na vatu cule ga, sa qai gole sobu yani ra, sa da raica ni sa tekivu damu na qele. Keitou raica kina so na sui ni ika, keitou raica na loma ni qele. O, tiko na itako Lavo Vasitiritova na kila na dredre ni kelikeli qori. Io. Keitou dau lai kelikeli vata mai na Sigatoka na Sand Dunes. Ia, Sigatoka Sand Dunes ni kelikeli na nuku. Ia, koya qo. Koya qo e vatu cule, tamani dredre na kena keli, sa qai gole yani ki na qele damu, e? Ko toka qo. Dua na ka na cakacaka qo, noqu cakacaka na dau vivili. Ni qai waraki tiko na patipati mai na kele yaga, qo na baravi ga ko e toka e dakuqu qo, na nodra koro na kai Toga. Sa dina. Keitou kilikili ga mai muri qo, ni qai waraki tiko na neitou idini cavu, au sa dau gole ga mai, au kauta ga mai na neitou yaya ni cakacaka, au vaqara qa ni vivili me laki vakalolo, me keitou vakayakavi. Maleka. Io. Qo e dua na itaba makawa, au nanuma meu wasea yani, me taba mai Kabara. Dua ni tiko na, I think in the 1930s. Io. Dua na itaba qo totoka vakaoti, ni da raica so na itaba. Isa, so beka vei ira na turaga qo sa ra vakacegu yani. So beka tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni sema vakadra vei iratou na turaga ka ratou meke tiko qo. Totoka dina, e? Na nodratou, kedratou irairai. Tarai tale ga na nodra vale, e vale Kubulolo, e? Ia. A ko sara ga e Lavo, e so na veitukutuku e so au vinakata me wasea me baleti Kabara. Ia. Au nuitaka ni o ni taleitaka e so na itaba eda raica tiko ya. Io. Sega tale ni guileca kina me vakacavara noda veitalanoa nikua na yanuyanu o Komo. Sega tale ga ni guileca na yanuyanu o Komo. Vakabula tiko yani vei Meresei ni Lewai, ena yanuyanu qo o Komo. Vica tale tiko ga na itaba e tiko qo, vinakata mo wasea kei na muka i Lau. Me na mai vakacavara na noda veitalanoa. Au taleitaka sara ga me wasea yani na itaba. Baleta ni vuqa na gauna e levu na yanuyanu vaqo, eda dau rogo italanoataka tu ga, se dau sese tu vei keda na vanua e tu kina, e? Io. Au nuitaka ni o ni taleitaka tiko mai na nomuni vakarorogo. Vinaka vakalevu vei kemuni na le 216, ni sarasara tiko mai. Qo na yanuyanu o Komo. Dua tiko ga na kena koro, qo na kena koronivuli. Koro Village, Komo Village School. Village School. E? Qo na vanua e toka kina na yanuyanu o Komo, meda raica qo ena mape. Ia, qori, vinaka. E? Totoka vakaoti, meda vuli tiko, meda raica tiko na vanua era tu kina veiyatu totoka qo. Na ka e kilai tani kina o Komo, ena kena kunei kina e so na vatu ceuti. Wili kina qo e so na matauvatu. Io. E kilai gona kina e tukuni ni e dau caka tiko na veisa ena kedratou maliwa o Fulaga, o Gea, vata kei Namuka. Ka ratou qai sivi sema tale tiko ga ratou veisa kei ratou mai Komo, Lakeba kei Kabara. Io, totoka dina, e? Ni da raica qo na veimatauvatu, qo na ivola nei Laura Thompson, ena nona raica gona kina o koya mai Komo, ena vanua e kune kina e so na vatu e ceuti vaka qo, me lai caka kina na nodra matauvatu. Vinaka vakalevu Komo. Me mata ni matau. Io. Me vukei kina nodra sivita na waqa. Donu. Na veika kecekece me ra taya. Donu, donu vinaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, dou bula vinaka, Pau, Mavis Lord, Mareca Lalagavesi, ena noda wasea tiko e so na italanoa vaka qo, qo sa da gade sara yani Namuka-i-Lau, totoka vakaoti na yanuyanu qo, qo na itaba e tauri ena Okosita ni yabaki 2017, dua na yanuyanu ratou rairai vinaka tale ga o Namuka-i-Lau. Meda sarava tale tiko yani qo. Bula vinaka Seini, Mere Seini Vatu Tavuto, vinaka vakalevu na sema tiko mai qo na yanuyanu o Namuka-i-Lau. Bula vinaka Kelera Tuifagalele, qo na nodratou yanuyanu totoka mai Namuka-i-Lau. E kilai tani toka o ratou ena nodratou masi. Nodra wekada qo Cakacaka Biu Mawai, e taroga tiko koya, ni a gole i Oneata. Isa, au calati Oneata. Au na qai tovolea meu na qai gole i Oneata ena dua na gauna tu qo i liu, e? Io, kena veitalanoa kei Oneata, era na qai veitalanoa macawa mai qo. Mo Oneata, Cicia, Moala, Moce, vata kei Totoya, e? Kei Vanuavatu. Vata kei Vanuavatu, io, macawa mai qo. Io. Io, nuitaka ni o ni taleitaka tiko mai na sara i taba, Namuka-i-Lau, totoka vakaoti na veika kece qo. Ia, qo na iotioti ga ni taba au vinakata meu wasea, ena veika e kilai tani kina o Namuka. Da kila o ratou na marama mai Namuka ni ratou dau meke, dau rairai totoka na ukuuku ni uludratou kei na nodratou imatamata ni meke. Sa rairai vinaka dina. Noqu a tiko tale ga mai Kabara, au a donuya ni ratou a meke tale ga. Vica na marama ni Kabara, sa totoka dina na lagalaga ni meke, na qiriqiri ni lali, kei na nodratou isulu ni meke. Sa totoka vakaoti. Sega ni dua na ka e vakamelei kina. Ko gona kina vei kemuni na vakarogo tiko mai nikua ni bera ni mai cava na noda veitalanoa, na veiwekani nikua, au via vakaraitaka gona kina ni levu na veika eda idivi, e tu me keda idivi. Ka dina sara. Levu sara. Ia. Totoka, Doctor T, na veitalanoa tiko. Ko sa mataka mada ga na sa vica na macawa qo na kena veitalanoataki tiko na yatu Lau. Sa da mai yaco qo i Kabara, i Ono, vata kei Vulaga, e. Ia. Tikina vei Ono Lalai e semati iratou tiko, me vuli tiko na tikina vakaturaga e tolu. Vatoa, Ogea, o Komo, vata kei Namuka. E totoka dina ni da qai vulica na vanua eratou sema kina ka ratou qali kina na veiyanuyanu lalai qo. Ka tu na kedratou idivi me yacova mai nikua. Dua tale nomuni vakamacala vou? E sega, au kaya ga yani, vica na wekada sa kaya tiko mai ya na rabailevu ni noda kila ka. Ia. Na rarama ni noda rai vata kei na rabailevu ni vakadidike. Eda qai raica tiko ga ni Viti e sa mai levu tu nikua na noda duidui. Dina. Ia, eda dua tiko ga na uma tamata. Ni da raica tiko ga vei ira na wekada era tiko na yatu Lau qo, e levu vei ira era lako ga mai Viti Levu vata kei Vanua Levu. Dina. Ra da kaya kina vaka keitou mai Viti Levu, e vaka eda kaya o ira qo na tacida. Eda veiwekani, eda dua tiko ga na vuvale. Dina. Ia. Ia, duidui na ka e yaco na veigauna, duidui na tamata e lako mai. Vaka na veitalanoa mada ga baleta Vanua Balavu. Da vakasamataka na Vanua Balavu kei na sere ya, a Lomaloma na Toboka Vakaloloma. E tiko kina na veimataqali roka. Ia ni ra sa qai sema tiko mai na wekada ena vuku ni veitalanoa vakacuru na rua na macawa sa oti. Eda qai raica kina na Vanua Balavu, Vanua Balavu, eda kaya mada ga na dui mataqali roka ka dina era tu kina, e? Na wekada mai Naitasiri, era wekada mai Viti Levu, era wekada mai Verata. E sa qai lako i Vanua Levu, ni ratou sema tale tiko e Cakaudrove. Vata kei ratou na wekada era lako mai Toga. Sa qai ira na veilakoyaki tiko na veiyanuyanu voleka, e? Era na lako yani Lomaiviti. Da qai raica na ka kecekece qo e sema vata vakadua tiko, e rarama tiko noda rai. Na inaki ni vatavata qo me rawa ni matata kina eda sema tiko vakacava. Ena vakaoti kina na noda duidui se na noda ka beka eda, ena noda leca i ka, e? Dina. Io. Dina sara ga. Au na me mai tini ga na noda veitalanoa, e tiko tale qo eso na itaba. Vaka e waqa tiko noqu itaba qo. Ia. Vosoti au. Na itaba e baleti Ono i Lau, e dua na marama qo o Linda Weld. O Linda Weld, keirau qai mai veikilai ena mona livaliva, ena neirau a veitalanoa tiko kei Susana Likanacea. Qai mai ni au kerei Linda Weld, keirau ni wasea eso na itaba, a veitaba kina o koya kei watina, mai Ono i Lau ena 1970. Qo e vica na itaba au a nanuma meu wasea yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e rua na veiwatini qo, Ana Fehoko kei na watina o Taudua. Qo na kedrau itaba. Isa, na so beka vei kemuni na sema tiko mai qo ni veiwekani kei rua na veiwatini qo. Vaka tale ga kina qo, toso tiko ga na nona veitaba na marama qo, o Linda Weld. So na itaba vei ira na marama eratou talitali tiko. Qo e lesu tale ena 1970. Vakavinavinaka vei Linda Weld, na gauna qo e tiko sara qo mai Alaska. Ka vakadonuya o koya mo wasea na itaba mai Ono i Lau. Qo tale ga e dua tale na itaba, toso tiko ga na noda veiwasei. Vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni ena nomuni sema tiko mai ena vuku ni veitalanoa totoka eda mai veisemai kina nikua, e? Dina. Talanoa ni manumanu, talanoa ni qele, na ika, veika bula. Vata kei qo so na itaba mai Ono i Lau ena 1970. Io. Au nuitaka ni o ni marautaka ni qai veiwaseitaka na itaba qo vei kemuni na sema tiko vakadra ki Ono i Lau, ena vuku ni taba era veitaba mai kina na marama qo Linda Weld ena yanuyanu o Ono. Io, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Io, au nuitaka ni o ni taleitaka vakaoti na veitalanoa nikua. Keirau nanuma tiko, Lavo, ni oti qo na noda veitalanoa qo, kevaka o ni vinakata mo ni tomana tiko ga na veitalanoa nikua, eda na veitalanoa kei na dua na turaga ni Totoya. Na gauna qo sa vakarogo sara tiko ga mai qo mai Igiladi, ena sema tiko mai, Lavo. Rawa ni dua nomuni vakamacala i kea? Io, na sema tiko ga mai qo vaka na veitalanoa na macawa sa oti, Doctor T. Ni da sarava tiko sa vaka mai, keirau raica tiko na levu ni tukutuku e lako tiko mai vei so na wekada. Keitou veitalanoataka tiko vakavuvale ni na vinaka ni meda sema vata kei ira so na veitalanoa. me ra vakatarogi, ra vakamacalataki ira, na vanua era sema kina vakadra, ena vanua e sa na vakaturaga mada ga ena yatu lewa. Nanuma tiko nikua me rua na turaga me rau vakatarogi, dua na turaga vata kei na dua na marama. Mani sega ni yaco vaka kina sa dua na wekada sa bole tiko. Ia na vaka tiko ya na ivatavata oqo ni da na lako yani oqo. Ena da na uqeti tale ga vei keda na vakarorogo tiko mai, kevaka e so na taro o ni na vinakata mo ni na taroga mai ena vuku ni nodrau veitalanoa tiko o rau na wekada oqo vata kei Doctor T, keirau na qai solia vei rau me rau na qai sauma mai na nomuni taro ena gauna e oti kina na nodrau veitalanoa. Se cava na nomuni vinakata mo ni tomana na dua na ivakamacala, Doctor T? Io, donu sara ga, dua na ka vinaka me eda rogoca sara ga mai na nodra italanoa vei ira na turaga na marama era cavutu sara ga mai na veivanua keirau cavuta tiko oqo. Au kalougata o yau ni au sikova na veivanua oqo ena noqu cakacaka mai na Fiji Museum, e. Au mani kalougata niu lai butuka na veiyatu yanuyanu oqo. Ia au marautaka ni tiko eso na turaga, eso na marama era lomasoli me ra solia na nodra gauna me ra talanoataka sara ga mai na nodra susu cake mai kei na veika era rogoca mai vei ira na turaga tukadra, marama budra, me ra wasea tale ga vei keda na veika era kila. Ia. Au marautaka gona kina ni sa na vakavakarau tiko qo o Paul Iasi Volavola mai Igiladi, ni na oti ga na noda veitalanoa qo, keitou sa na sema sara ga ena Zoom, me rawa tale ga ni tomani tale tiko ga na noda veitalanoa me baleta na yanuyanu qo Totoya. Ke mada me ra wawa toka ga na ivatavata qo. Donu vinaka. Talanoa with Doctor T. Ra sema mai va na Zoom. Io. Sa qai lesu tale mai na vatavata qo. Me vaka ga na macawa sa oti, io, ena neirau veitalanoa kei Samson Voma. Io, eda nuitaka na veitalanoa qo ni sega ni mai cavutu koso vaka na veitalanoa na macawa sa oti vata kei Samson, e. Io. Ni sa bulabula vinaka sara tu ga na nona talanoa tiko mai turaga mataqali. Sa mai tini koso, e. Ia so na gauna vinaka beka tale ga me vaya. Sa tu i cake na noda vinakata me da rogoca e levu na ka. Ia sa mai cegu mada. Dua tale na gauna na qai sema mai kina na wekada qo o Samsoni Voma, ena vuku ni talanoa mai Lovoni, e? Io. Talanoa mai Lovoni. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na taleitaka tiko mai na neirau veitalanoa. Sa rogorogo vinaka dina na nona talanoa nei ta Samson. Io. O Samsoni, au kila ni vuqa tale ga vei kemuni o ni taleitaka sara vakalevu, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemudou na veiwekani sema vakadra i Lovoni mai Ovalau, vaka tale ga kina vei ira na veiwekani mai Toki, Koro Nasinu, vaka tale ga kina mai Bureta, kei na yanuyanu o Wakaya. E vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni taucoko sara ena nomuni sema tiko mai na macawa sa oti. Ia qo, eda na sema sara tiko ga qo kei na yanuyanu o Totoya. Dina ni da na qai veitalanoataki Totoya na macawa ka tu mai, e sa lomasoli na turaga qo o Polesi Volavola me na sema mai vata kei keirau, me keitou na qai veitalanoa tiko yani qo nikua me baleta na yanuyanu o Totoya ena yasana o Lau. Manasa Qaranivalu, donu vinaka. Ni na cegu ga na noda veitalanoa qo, keitou sa na sema tale yani ki na Zoom. O ni na qai sarasara tale ga mai kina ni sa vakavakarau tiko mai qo o Poliasi mai Igiladi. Ke bale ni wawa toka ga, o ni na qai raica ni sa live tale mai na veitalanoa qo, na vatavata qo, sa na sema sara ga ya. Na loma ni ga vica ga na miniti mai qo. Donu, vinaka vakalevu. Se bera ga ni mai cava, e dua e taro tiko mai me baleta na nodratou yavusa na Lemaki. Io. Io. O ratou na yavusa na Lemaki, eratou tiko ena koro ni Keleaga. Eratou mataisau, ka ratou sema tiko vakadra ki Samoa. Qo na isema makawa, e, ko na gauna makawa ena nodra gole mai na wekada mai Samoa me ra mai sivisivi, me ra mai veivuke na tawaqa. Ena nodra gole mai sa ra mai tu, sa mai tu sara ga na isema vakadra mai Samoa ki na vanua ko Kabara, na koro ni Keleaga. Ia vei ratou mai Vulaga, e tiko kina ratou na veiwekani na Jafau. Dina niu a vakamacalataka tiko beka na macawa rua sa oti ni tiko na isema ki Toga, ia e dua qai vakamacalataka tale tiko ga mai vei au ni tiko tale ga na isema ki Samoa. E, ratou mai Fulaga. Ia, da qai raica kina, ratou tukuni, ratou na wekada na Jafau, o ratou na wekada na Lemaki. Baleta gona ni tiko na isema ni sivisivi. Ka ratou kilai tani kina rua na yanuyanu qo, o Fulaga kei Kabara. Vakauasivi o rua na koro ya, o Naikeleaga ko na koro mai Kabara, ko ratou sema tiko ina yavusa o Lemaki, ka ratou sema tiko i Samoa. Vinaka vakalevu, Doctor T. E? Vatavata ni vuli, vatavata ni veivakararamataki, vinaka vakalevu na vakarokoroko ni veitalanoa. Keirau vakadinadinataka ni sa toso tiko na veitalanoa oqo, sa levu sara ga na wekada era gadreva dina mera vuli. Vinaka. Ia, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na yakavi nikua. Eda na cegu vakalekaleka. Ia. Me na qai dewa tale. Donu vinaka. Ena dua na veitalanoa ni oti. Ia, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara. Vinaka na sema tiko mai, vinaka na vakatataro. Vinaka vakalevu. Kevaka keirau calata na saumi nomuni taro. Io. Keirau na qai wiliwili lesu, keirau na qai tovolea me keirau sema lesu tale yani ki vei kemudou. Donu. Ia. Vinaka vakalevu. Kere veivosoti, ke so na ka beka e taumalea, e sega ni matata beka vei kemuni, se o sega ni rarawataka. Keirau kere veivosoti vakaveiwatini. Ia me toso tiko ga na noda vakarorogo italanoa. Ia. Dua tale tiko ga na kerekere, kevaka o ni se bera ni subscribe ena neirau YouTube channel, kerekere sara ga vakabibi mo ni subscribe. E? Ni tabaka ga na kena vakasaribariba mo ni subscribe yani ki na noqu YouTube channel na Talanoa with Doctor T. Na gauna oqo sa rauta tiko ni 2700 era sa subscribe. Vinaka, vinaka vakalevu, malo vei kemuni kece sara na sa subscribe. Ia kevaka e rawa tale ga ni ratou subscribe le 300, me lai yacova yani na 3000, au sa marau sara. Kevaka rawa ni veikerekerei ga mo ni subscribe mai ena noqu YouTube channel. E? Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Oti ga oqo da na sota tale yani na veitalanoa meda gade sara kina yanuyanu ni tadra ko Totoya. Vinaka vakalevu. Ia, malo, e? Malo.